seh. Amen. Bia kan rel lai. Korin kuat khat a ngan pakua a hme 16 in kan rel ṭhan lai. Thawngṭha ka chim ruang menmen ah hin ka porhlawt awk a si lo. A ngaite ti ahcun va chim tiah fialtu ka si cu. Thawngṭha cu chim loin rak um ning law zeitluk in dik ka caah a poi hnga. Biathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Nihin chun ah na tampi cawnnak ah kan ral kho. Mi chiar kan tam chin lengmang. Bawipa ṭha tuk khat thla cam hna sih. Hallelujah Bawipa kan i lawm tuk hringhran nihin kan cawnnak kan cawn dingmi vialte na bia hna cu na Thiang Thlarau in na kan cawnpiak ṭhan i Bawipa lianngan sunparnak na sin a phak i na dawtmi Khrihfabu hna caah na rian an ṭuannak kongah kaupi in hngalhnak le ṭuan khawhnak an cannak ah cang khawhnak lai Jesuh min in thla ka cam kan Pathian. Amen. Kha nihin ah kan cawn hnga dingmi cu kan cawn dingmi cu rian ṭha bik kong a si. Kan lim cangmi cu sorry rian biapi bik kong a si. Kan lim cangmi kha rian ṭha bik kong a si i cucun rian biapi rian ngan bik kong si ko lo maw kha kan cawn cangmi kha a si. Rian ṭha bik, cucun rian ngan bik kong kan lim hnuah rian biapi bik kong kha nihin hi kan cawn hnga dingmi cu si. I rian biapi bikmi cu zeidah a si kan ti si ahcun thil dang si loin kan cawn cangmi ṭhiamṭhiam kha a si. Khamh lomi khamhnak ca i rianṭuannak, mission rianṭuannak hi a si. Phundang kan chim si ahcun a hrin ṭhan lomi hna nih hrin ṭhannak an hmuh khawh nakhnga, a thei lomi hna nih an theih i an zumh i khamh an si khawh nakhnga, mah cu rianṭuannak a chim kho nih chim, a cam kho nih cam, a pek kho nih pe, pek, rianṭuan ṭinak kha, kha rian kha rian vialte lak i rian biapi bik a si. A biapit zia tahnak phun thum a um i a pakhatnak ah cun zeidah a si kan ti si ahcun van le vulei nawlngeitu bawi bik Satan a tei i thihnak a tei i thlan a tei i sualnak a tei i a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih a kan fialmi rian a si caah khan rian biapi bik a si kan ti kho. A pakhatnak ah a biapi biknak tahnak pakhatnak cu van le vawlei bawi bik nawl pekmi a si ti kha si. A pahnihnak tahnak pahnihnak cu ṭuan lo ahcun a poi taktak. A poi tuk, a poi ning chim awk ṭha lo a si. Tahnak pathumnak cu kan ṭuan ahcun a man rel cawk a si lo, a tam taktakmi a si timi kha si. Le pakhat hnu pakhat kan zoh ṭhan lai i rian biapi bik a sinak cu siangpahrang nawl pekmi si ko. Siangpahrang van le vawlei bawi bik siangpahrang nawl pekmi a si ruangah khan rian biapi bik a si. Tahchunhnak ah nan ram siangpahrang nih nannih chungkhar kha rian von in khinh hna sehlaw nan el ngam hnga maw? Nan el ngam hnga maw? Zei zei bantuk dah nan ruah hnga? Nan chungkhar rian vialte nakin a biapi bik ah nan ruah hrimhrim a hau lai. Obama nih USA i USA kan President Obama nih kannih chungkhar hna rian van kan fial selaw kan ṭuan lo ngam hnga maw? Ṭuan lo ngam ding si lo. Zeicahtiah a biapi tuk. Kan chungkhar nih program kan rak suaimi vialte nak khan a biapi deuh. Zeicahtiah ram khat siangpahrang nawl pekmi a si. Zei ruangah dah a biapit kan ti si ahcun ram khat lawng hlah, van le vawlei nawlngeihnak vialte a ngeitu Pathian nawl pekmi a si. Kan Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Cucu khoika dah kan hmuh kho kan ti si ahcun cucu Paul nih hin mithiang Paul nih Zei bantuk in dah a chim kan ti si ahcun kan rel hmasat cemmi kha thawngṭha ka chim ruang menmen ah hin kai phorhlawt awk a si lo. A sullam cu ai phorhlaw kho ka si lo, phorhlawtnak ding ka nei lo ti khi si. Ai phorhlawt awk a si lo, zeicahtiah chim tiah fial pei ka si ko cu ti. Va chim tiah fial ka si caah a si. Ti kha si. Matthai a ngan 28 a hme 18 in 19 khi kan zoh tikah atu nai kan von chimmi kha fiang tein kan hmuh khawh i kan von rel lai i kha relṭi hna usih kan dihlak in. Cucaah 18 in si maw? Ka relṭi hna usih. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawlei cung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek a si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Aho nawl pekmi? Aho bia? Jesuh bia. Van le vawlei nawlngeihnak vialte kha ka sinah pek a si cang, a ti. Van le vawlei nawlngeihnak vialte ka sinah pek a si cang. Va kal u law chim u. Ka zultu ah va ser hna u. Miphun vialte sinah va kal u law ka zultu ah va ser hna u, ti hi nawlpekmi cu a si. Cucaah cun rian vialte lakah a biapi cem, rian biapi bik zumtu hna kan caah a si. Hi hna hi a biapimi dang a um kho lo. Minung nih vawlei cungah a nun chungah a ṭuan khawhmi rian vialte lak i rian biapi bik mi cu hi si ko. Zeicahdah zawtfak ngai bu hna i kan kal lengmang, kan chim lengmang. Kan nupi le kan fale kan ruat cio hna. An kan ngai tuk, an lung a leng tuk, an thlavai a kem tuk, pa bik um lo ahcun. Kannih zong nih kan ruat tuk hna. Zei ruangah dah nupi le fale khur omh tlumh kho loin umpi kho loin kan chuah lengmang mi ṭuang hna kan va rilh peng ko ti si ahcun a biapi tuk timi hi kan theih ruangah a si. Zeicahtiah kan chim bantukin cungnung bik nawl pekmi a si ti hi fiang tein kan nun ah a um caah a miak kan kawl hrimhrim lo. Miaknak zong kan kawl lo. Zeiruangah ti si ahcun kan rian a si ti hi fiang tein kan hngalh. A biapi zia nih khan um thiam lo na kan tuah. A biapit zia nih khan um thiam lo bak in a kan tuah. Kan cawl kho lo. Kan ṭhu sawhsawh kho lo. Kan i din kho lo. Paul nih zeitin dah a chim kan ti si ahcun Korin kuat nih a ngan panga a hme 14 ah khan hitihin a chim i kha kan von rel ṭi ṭhan hna lai. Tha nan i rel maw? Rel ṭi hna usih. Mi vialte caah mi pakhat a thi i a thihnak ahcun mi vialte an thi ve ti kha kan hngalh caah Khrih nih kan ca i a ngeihmi dawtnak nih cun a kan uk. Mi vialte cu Kha vial kha si ko seh, 14 a si. Kha mi vialte caah mi pakhat a thi i a thihnak ahcun mi vialte cu an thi ve ti kha kan hngalh caah Khrih nih kan ca i a ngeihmi dawtnak nih cun a kan uk ti si i hihi King James nih cun the love of Christ constant a ti le NIV nih cun for Christ love compel us ti a hman i Mizo Bible ahcun Krista hmangaih na cuan min tir lui in a ti le Krista hmangaih na cuan min tir lui khakha Mirang atu kan van chimmi hna he khan sullam ai khatmi a si. I hika zawn ah kan Lai Bible ah le Mirang Bible cheukhat ah uk tiah hman i mah hihi Mirang Bible a tam u nih cun khati khan a hman lo caah Mirang Bible a tam u le Mizo Bible te hna nih an chim ning kha khan von chim ka duh i cucu holh dang Bible ning in a tam u nih an chim ning i kan chim si ahcun rak ka zul u. Khrih dawtnak nih cun tio Khrih dawtnak nih cun hramhram in hramhram in a kan fial. A kan fial. Asiloah Khrih dawtnak nih cun hramhram in a kan fial chih, a kan hnek chih ti khi a sawh duhmi cu si. Khrih dawtnak nih cun a kan uk timi zong kha a ṭha tuk ko. Asinain hika zawn ah King James ning te kan chim si ahcun Khrih dawtnak nih cun na kal ṭhan lo. Khrih dawtnak nih cun hramhram in zeiti a kan fial. Khrih dawtnak nih cun hramhram in a kan fial chih, a kan hnek chih ti khi a chim duh taktakmi cu si. Cucu Mizo Bible zong nih Krista hmangaihna cuan min tir lui an i tir lui cu hnek chih bak ka si ko. Fir chih hnek chih a si. Le cucaah mithiang pawl nih phorhlawt awk zeihmanh ka nei lo. Thawngṭha chimtu ka si ruangah hin kai phorhlawt awk a si hrimhrim lo. Phorhlawt khawhnak zong ka nei lo. Ai phorhlawt kho ding zong ka si rengreng lo. Ka si hrimhrim lo. Zeicahtiah va chim tiah fial kha ka si ko i fial ka si bantukin ka chim khi a si ko. A ruang cu Khrih dawtnak nih khan hramhram in a kan fial chih i a kan hnek chih i a kan namhchihmi khi a si caah a si ti Paul nih a chimmi a si. Dawtmi hna ṭha tein kan dawt hna lai. A biapi tuk ti hi tuchun ah hin kan fian hrimhrim ka duh. A biapi taktak. Mark a ran 16 a hme 15 ah zeidah kan hmuh? Sorry. Hi Korin kuat kha ngan pakua a hme 17 kha ah khan kan von kir ta lai i 16 kha kan chim lengmang i 17 kha dak von zoh ta hna seh ka duh i Ka rian hi keimah te nih kaa thim i ka ṭuanmi a si ahcun ṭuan man ka hmuh lai ti zong cu kaa ruahchan hnga. Sihmanhsehlaw ka rian hrimhrim a si tiin ka ṭuan hi Pathian nih hi rian hi ka kut chungah a ka pek caah a si. A si ahcun ṭuan man zeidah ka hmuh? Ka hmuhmi cu thawngṭha ka chimnak ka rian ah hin cucu ka hmuh awk, khakha ka hmuh awk ti loin a lah tein ka chim i cu chimnak thawngin lungremhnak ka hmuhmi hi a si. A ti. Keimah te nih kai thimmi khi siseh la cu ruahchan awk zong khi tampi ka va ngei ve ko hnga i keimah te nih kai thimmi khi va siseh la cu thangṭhat zong khi ka va phu ko hnga sihmanhsehlaw kai thim i Zeitin mi kha a si hrimhrim lo ee. Ka rian hi keimah nih kai thimmi si lo te. Ka rian hi keimah te nih kaa thimmi i ka ṭuanmi a si lo te. Cucaah cun ṭuan man ka hmuh awk a si ti zong ka i ruahchannak kha a um hrimhrim lo ee ti kha chimmi cu si. Kha Galatia ngan pakhat a hme pakhat in pahra ah khin Paul ṭhiamṭhiam a testimony a chimmi khi kan vun zoh lai i Galatia peng Khrihfa hna Paul nih ca kan kuat hna keimah cu lamkaltu si dingah hin minung nih fialmi le minung nih thlahmi si loin Jesuh Khrih le Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu Pathian kan Pa nih a kan kawhmi ka si. Nih an ka kawhmi ka si. Kha Chim duhmi cu thawngṭha chimnak kongah a chim khawhnak hnga minung nih fialmi a si lonak kha fiang tein a chim. Chim duhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun thawngṭha chim a kan fialtu hi minung an si lo ti kha si. Paul a fialtu nih khan nihin ni ah mi tampi a fial ko hna. Thlarau in mu. Cu chungah cun nang kei kannih zong kan i tel ve. Ti kha kan von langhter duhmi cu si. Hika ah a hme pahra ah hika ka chim tikah hin minung lungtlinnak kawl ning law cu ko cu ka lo maw? Cucu ka kawl ka kawlmi a si lo. Pathian lungtlinnak tu kha ka duhmi cu a si. Zapi sinah ti aw. Zapi sinah Thangṭhatnak kha thangṭhatnak kha kaa zuammi cu a si maw? Hmuh kaa zuammi cu a si Cu a si maw? ahcun Cucu a si ahcun Khrih sal cu ka si hnga lo. Khrih sal cu ka si hnga lo. Ṭha tein kan ruat hmanh hna lai. Paul nih aho lungton dah ai timh bik? Fialtu lungton kha ai tim bik zungzalmi a si. Kannih cu lu hmuhzi rianṭuantu kan tam tuk. Lu hmuhzi pastor, lu hmuhzi evangelist khati ding kha a si lo. Lu hmuhzi Khrihfa upa vei ah Senthang peng i rian ka ṭuan lio ah Ka ṭuan lio i an GS pa he kan i zul le an GS a si ṭhan lo, AGS pa he kan i zul le khua pakhat ah kan kal le cuka khua pakhat cu tlang mak taktak a umnak a si i khakha cu tlang cu khuachia umnak si ti khi a rak si i aho mang ah dek khuachia cun ra le Nan AGS pa hi cu lu hmuhzi pastor si zeihmanh a si lo an ti in ti le khua ka ruat ngai. Saupi kan ṭuan ṭi amah he cun saupi kan i zul. Atu hnu na zeidah ka lawh hnga? Kan i zulh hlan deuh thil kha si le kan i zulh lio hna cun biatak a fiang cang. Kan i zulh hlan deuh thil kha si. Ka von chim duhmi cu lu hmuhzi in Pathian rian hi kan ṭuan awk a si lo. Zeicahtiah a kan fialtu nih a biapi tuk ruang i a kan fialmi si tikah a kan fialtu thinlung hngal in a biapit zia hngal i kan ṭuan awk khi a si i cu bantuk ahcun a kan fialtu lungton kha a pakhatnak cu a si. A kan fialtu lungton pek kan sining i chim ṭuan kha a pakhatnak a si ti hi Paul bia ah hin kan hmuh khawh. Minung lungton cu maw kai tim? Minung lungton cu i tim ning law Khrih sal ka si hnga maw? Khrih sal ka si lai lo a timi kha a biapi taktak mi cu si. Pathian lungtong a kan fialtu lungtong tein atu ah company rian nan ṭuan i nan ṭuannak nan boss pawl nih rian an in fial tik hna ah an lungtong tein nan ṭuanpiak hna lo ahcun an duh hrimhrim lai lo. Cucu Paul nih a chimmi hi a si. Tahchunhnak ah phaisa duh ruangah maw, thangṭhat duh ruangah maw, ka upat hna seh ti duh ruangah maw, conglawmh duh ruangah maw, mipi lungton timi rianṭuantu si kha ṭihnung ngaimi cu a si. Kan Laitlang hna ahcun cu hlan ahcun ramdang kal hna kha rak um tuk lo. Kha lio ah khan chawlet chawhrawl mirum pawl nih cheuhra cheukhat tortor an rak pek ṭheo. Pastor tam u nih kha hna lungton lo lai kha an phang ngai. A chan cu kha hna pawl kha pocket money an za le rak sanh tawntu khan si caw. Lakphak dinnak sayapa hi te hi rak ti tawntu kan si tikah cu hna mithmai zoh in bia an chim tikah cun Khrih sal an si kho hnga maw ti kha ruah awk ngaingai a um. Evangelist cheukhat pawl zong cu ti ṭhiamṭhiam cu si ko. Thawhlawm an nupi le an fale he an ei dingmi a um khawh nakhnga caah mipi lungton ding i pakhatkhat lungton ding i mi mithmai zoh i thawngṭha an chim a si ahcun kha chaw le va ruahchannak he mah khakha tumtahnak he mi an cawnpiak i thawngṭha an chim a si ahcun Khrih sal an si kho hnga maw? Ti kha ruah awk a ummi ngaingai cu a si. Cucaah Paul nih zeidah a chim kan ti si ahcun zapi sinin thangṭhatnak kha hmuh kaa zuammi cu a si maw? Cucu a si ahcun Khrih sal ka si hnga lo ti bak te a chimmi a si. Le cucaah rian biapi bik a kan khinhtu, rian biapi bik a kan fialtu, kal u law chim u tiah a kan fialtu lungtong i a biapi tukmi rian hi kan i hmaithlak a herh ti zong kha khan khan a kan cawnpiak. I Mark a ran 16 a hme 15 ah khin kan van lut lai i Nan rel maw? Kan rel ṭi hna lai. A thawh hna i vawlei cung khuazakip ah va kal u law miphun kip kha thawngṭha bia va chim hna u. A zum i tipilnak a ingmi paoh nih khamhnak an hmu lai. A zum lomi paoh nih sualphawtnak an hmu lai. Kha. A thawh hna i vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun kip kha thawngṭha bia va chim hna u ti a si. Kan chim lengmang bantukin hihi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi a si. Cucaah a biapi tuk. Chungkhar ah pa bik nih nu bik maw fale maw rian a kan khinh ahcun a biapi tuk. Khuabawi nih Ramkhat bawi bik nih kan company rianṭuannak pansin director nih rian a kan khinh ahcun a biapi tuk. Rian a kan petu, a kan khingtu, va chim u a kan titu hi van le vawlei bawi bik siangpahrang nawl pekmi si caah a biapi taktak mi si a hnak biapi a um kho lo. Minung nih a ṭuan khawhmi rian vialte lakah a nun chung vialte i a ṭuan khawhmi rian vialte lakah a biapi cemmi cu khamhnak thawngṭha chim, khamh lomi nih khamhnak an hmuh khawh nakhnga thawngṭha bia karhter kha a si hrimhrim ti kha pakhatnak ah a tawi fian khawh chung kan von langhter ta duh i a pahnihnak ah kan lut colh lai i tuchun cu a donghnak ni si caah khan biahalnak le bialehnak zong kha kan uar pah te lai i kha caah kan cawnnak hi kan i liam zau si le biahalnak le bialehnak kan tuah te lai kha ti tu khan kan ve lai i kan lim zau si le ṭha ko kan lim zau lo si le tuzaan ah khan i hawikomhnak kan tuah ṭhiamṭhiam lai. A pahnihnak ah kan lut colh lai i ṭuan lo ahcun a poi taktak mi a si timi khi kha Korin kuat khat a ngan pakua a hme hlei ruk ṭheo khan kan kir ta lai. Kan rel hna usih. Nan keu maw? Kha rel hna usih. Thawngṭha ka chim ruang menmen ah hin kaa porhlawt awk a si lo. A ngaite ti ahcun ka chim tiah fial pei ka si cu. Thawngṭha cu chim loin rak um ning law zeitluk in dah ka caah a poi hnga. Kha chim loin rak um ning law zeitluk in dik ka caah a poi hnga ti a si. Mithiang Paul nih chim loin rak um ning law zeitluk in dik ka caah a poi hnga a ti tikah hin amah ca lawng ah a poi dingmi thil a rak si hrimhrim lo. Pathian fale kan dihlak caah a poimi a rak si. A poi tuk dingmi khi a rak si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thisen ruangah Pathian thinhunnak chungin lanhtak a simi hna Pathian nih a zaangfahnak ruang i a khamhmi hna Pathian fa a simi hna kan caah a poi taktakmi a si. Chim lo in rak um ning law zeitluk in dik ka caah poi hnga. Kanmah chung testimony Bawipa sunparnak caah van chim ka duh i kei hi kum 20 le kum hnih kum thum hrawnghrang te ka si lio ah hrin ṭhanmi ka rak si i thawngṭha chim ka rak i thawk cang i tu hi kum 20 le kum nga kum 20 le kum ruknak ah ka lut cang i thawngṭha bia ka chim ve nak hi pastor kum nga ka ṭuan i evangelist kum 20 kum 20 hrawng a si. I ka caan hmanung Laitlang ah ka rak hmannak cu Senthang Baptist Association ah a si. Senthang Baptist Association nih khan an rak ka sawm i kan nupa in kan i zul i thla thum hrawng rianṭuannak ka rak nei. Ka rak nei i khuahlei thum hrawnghrang ah khan crusade camp ding ka rak tuah. Kan nu u, kan nu atu ahcun an upa cem si cang i Reverend Sui Hliang khi ka i atu Washington DC i Dr. Duh Kam te Khrihfabu pastor a ṭuanmi mah khi khi Malaysia holh let in a um lio a si. Holh lettu a si. International an si lo interpreter a si. Cu ahcun evangelist thawngṭha chimtu pawl nan re thei tuk Malaysia ra ve ko u. Khua cu ka ruat len Pathian nih Laitlang ah ka chia. Laimi caah a ka hman. A bik in atu ka rianṭuannak cu Senthang peng a si. Senthang peng ah rianṭuan ding in Bawipa nih a ka chiah ti kha fiang tein ka hngalh. Kum khat ca in. Senthang peng khuakip ah crusade camping ka tuah ahcun thlarau tlau zeizat in a khamhnak an hmuh lai. Kha tluk i a biapimi rian kha ka ṭuan lio a si. Cu tikah kan nu kha a lung a tho. Kan har tuk cu mu. Kei Laitlang lei evangelist rian ka ṭuan lio ah zumhnak thlaici voikhat hmanh ka chim bal lo caah ka chim bal lo. Mi nih phaisa kawl in ka ti lai ka ti ka duh naisai lo. Mi thinlung ah Pathian nih rian a ṭuan i sayapa hi na rak phak dinnak ah an rak timi a um ahcun chaw thianghlim bak ah ka ruah i khakha ka chungkhar nih kan i ve ko. Thawngṭha cu rianṭuantu hna caah kan i cawmnak, kan ei hmuhnak ah Pathian nih a kan pek ti fiang tein ka hngalh ko. Bible nih ṭha tein a chim ko. Asinain chawkawlnak ahcun kan hman hrimhrim awk a si lo ti hi zakhat ah zakhat ka pommi a si. Le cucaah ka chim bal lo. Kha caah khan din lo ti awk i thawngṭha ka chim lio ah khan ka chungle cu kan har tuk. Kan ei fangfang ka si. Ei awk kan neih lo caan kan cawi caan a tampi. Kha ti khan kan um. Sinan Bawipa sinah lawmhnak bia ka chim. Khakha kan nu nih a celh ve ti lo. Kal ko usih. Hmailei ah kau deuh in Pathian rian kan ṭuan khawhnak lam zong si khomi si ko ti si. Ka lung nih cun a duh ruam lo. Ra ko u, ka le hna ah nan nu hna, cucun nangmah zong sianginn hna nan kai khawh ahcun sianginn hna nan kai lai le hmailei Pathian rian kau deuh nan ṭuan khawhnak zong a si khomi si. Har tuk bu Pathian rianṭuan hi thil har thil fawi si lo. Laitlang kha zeidah a si, rianṭuantu hna nan dirhmun ka theih tuk ko cu teh ti ka si tikah Ene kan ti i lu cu hngawng nawl cun um cu hau ko. Hngawng duh dak ko lu cu ai mer ve cu. Ti cu. Kan hong choi huai mai. A hniang cem kha kan phak tlawmpal ah a chuak. Naupawimi luh khawh si ti si i naupawimi kha kan nu cu a hung lut le kan nu nih Nau a van neih tikah naute an van benh. Cucun kei khan van ka benh ve le benh chom ka si ve cu kei zong hi. Kan nu case kai bawm le a ṭha ngai. Lih tampi chimnak in kan luat. Ka cu nan chim piak. Kei cu kan nu case kai bawm. Kan nu a chimmi kai din. Adam le Eve. Khan nau kan von neih thla thumnak bak khan ani a thi kha pit kho ti lo le doctor pawl nih cawnnak an hman a si ko hih tiah kan ruah cio doctor mino tete nih sian pek ṭhup le hi zat bak a ei cu ahcun ani a dihlak in stroke a thi ko a taksa kha. Thla sarih chung bak kan i zoh i a chim hmanh i ka huam lo cu tluk cun a har. Kha lio ah khan zunthlum ka rak nei i zunthlum ka neih ka te si i rak i theih nu lo cu ka i thlop ahcun dam kho ding khi ka si. Ka nupi le ka fale ka thlopnak hna ah nihin ni tiang ka neih thainak hi si. Kha ti khan zan sizung leng i kan var chel, sizung chung i kan var chel, a thi cang lai ti an hnabei dong i an chiahnak khaan ah voi thum tiang bak ka va char. Ka fate he thla thum tiang kha hnuk a din tikah khan thla thum hnu kha hnuk din a ngah lo tikah a nu si eimi vialte ruang khan a nu hnuk an pek duh lo tikah cun hnuk zeihmanh a duh lo. Cozah hnuk a duh lo. A nu hnuk a hlam, a nu hnuk pek awk a ṭha ṭung lo. Khawl lo kan cang. Cuticun kan um i tikhan kan i zoh i ah lung na mit ko. Bawipa keimah sual ruangah a si. Keimah ka palh. Ka ngaithiam. Kan nu hi damter ko. Kei zong ka damter. Na rian thiam kan ṭuanter ṭhan ko. Kan nun chung caan tawite ah Bawipa na rian thiam hi kan ṭuanter ṭhan ko. Kan mi ka miphun sinah kan ram ah na ka chia i na rian na ka ṭuanter cuahmah ko liomi hika ka rat ruang a si ti fiang tein ka hngalh. Keimah ka si, ka nupi a si lo. Ka ngaithiam. Ti hi ka thlacamnak a si. Che thla ka cam i Bawipa nih khan Bawipa ṭhat ning cu a bia le thlacamnak bakin kan nu cu duhsah te tein a damter a damter a damter i American kan rak phak ah hin a kal kho rih lo cu. Hi le khika hi inn donghnak kar hrawng khi bus stop a si kan inn in. Cu karlak ah cun voi thum voi li hi ai din peng a kal kho rih lo. Tikhan American kan phak hnu kum nga tiang a zawtnak an thei kho lo. Ka khuaruah bak a har. Ka inn hi a puang kho tuk. Malaysian sian van an pekmi nih khan a thi kha tamter. Thi a neih thlachiar thi a neih paoh ah hin mualpho in sizung kan phan lengmang. A ruang cu kha a stuk chai sian pekmi kha thi tamtertu si i a bungh bak nai bung ko cu. Ṭih bak in um ko cu. Voi riat bak a thi cang lai hi teh tiah kum nga chungah sizung kan phan. Mualpho bak in cuticun kan phan. Awlok bak in kan cawng. Bawipa cu ka auh peng, thla cu kan cam. Bawipa, thlarau tlau tampi kha ka kaltak ruangah a si. Ka ngaithiam ko ti hi ka thlacamnak cu a si. Ka nupi a sual lo, keimah ka si ko. Keimah mak ka si. Ti kha ka thlacamnak peng cu si. Duhsah tete in Bawipa nih kan thlacamnak a kan leh i a von damter, von damter. Kum nga hnu ah amah kai cu heart attack a von nei hoi cu, heart attack a lungkua pit hoi cu, a thih lonak hi ngaw bak hi si cu. Cam bak hi si. Mah cun a lung bak cu voi thum tiang an tuah. An tuah khawh. Bawipa ṭha duhsah tete in a bia in Bawipa nih a damter i kum nga kum ruk hnu ahcun a cheukhat le cu a hme deuh nain midam ah a cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Midam ah a cang i a ngandam lio nak khan Pathian rian a let in Bawipa nih a ṭuanter khawh ve. Laimi kan state kanmah umnak khua i a hung phanmi bawmhchanh a hau. Holh a thiam huaha lomi holh le piak hau, ṭial piak hau. Voi hnih khat tal a bawmh hna lomi hi Bawipa dawtnak thlung pakhat hmanh an um lo. Kha ti khan kei zong cu thawngṭha chim kho dingin Bawipa nih a vun ka timhtuah ṭhan i ka dam lo hnu pi ah dam lo bu tiin minung lei kap ah cun khualtlawn zong a har tuk nain Bawipa nih tihin thawngṭha a ka chimter khawh. Hihi a ka ngaihthiam ruangah a si. Kan Pathian min thangṭhat in um seh. Cucaah chim lo in rak um ning law ka caah zeitluk in dek a poi hnga timi hi Paul lawng si loin a fiangtu ka si ve. Ka fiang tuk. Zeiruangah ti ahcun lei le van bawi bik nawl pekmi kha a si. Siangpahrang nawl pekmi a si tikah ṭuan lo ahcun a poi taktakmi kha a si. A poi zia kha kanmah nih kan fian ning ding tluk in fiang hlah hmanh usih law a kan fialtu caah a poi tuk. Dr. Sang Kung nih voikhat cu ka rak leng i Halkha ah hika lei ka rak lai te ah ka va leng i Pa Hlun ti hawi na hon hlan deuh vak ah Pathian bia ka rak ruahmi ka lungchung ummi ka von chim hmanh lai mu ti e von chim. Moses kha Pathian nih rian a fial lio ah khan Moses nih a duh lai lo ti kha a phang tuk ti a rak chim. Cu nih cun ka thinlung kha a ka tongh ngaingai. A si tak maw? Pathian nih khan fial khawh lo lai kha a rak phang tuk. Moses nih a duh lai lo kha a phang tuk. A fial rawhmi hna nih khan cun duh lo khawh zong a si lo. Ti tiang khin ka ruat. A si tak ka ti. Cucaah phundang kan chim ahcun phundang van deuh vak ten van chim ka duh i khamhnak caah hin kan ti lai. Khamhnak caah a vel thawng in khaukhih cu a um hrimhrim lo. A zummi paoh caah khamhnak a si ko. Asinain a rian thiang ṭuantu ding cu biakam hlun in biakam thar nihin ni tiang Pathian a khaukhih bak ti te cu ka cohlan ning te a si. Cucaah cun Paul zong nih mi tam tuk cu cawnpiaktu a rak um hna rak um hlah u. Cawnpiaktu nih hin biaceihnak sang taktak ah kan ṭhu lai i biaceih kan si lai timi hi kan dir lai biaceih kan si lai timi hi nan theih awk a si. James zong nih a chim mu. Khakha kan hmuh. Le cucaah khat le khel kan chim si ahcun kha a chimtu ding kha ka chim duhmi cu si. Sihmanhsehlaw kan dihlak fial kan si timi tu kha cu kan theih awk ah a herh. Kan dihlak fial kan sinak cu rawh he kan von rel cangmi mah a ngan 16 a hme 15 te hna khin kan hmuh khawh. Zumtu paohpaoh fial kan si. A chim kho lo nih peknak in thlacamnak in ṭuanṭi khawhmi rian a si. Rom a ngan pakha a hmei 14 15 hi kan van zoh ta hmanh lai. Asinain an zumh lo ahcun zeitindah a min cu an auh khawh lai? Cun bia kha an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Cun bia cu chimh an si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Cun lamkaltu hna kha an thlah hna lo ahcun zeitindah bia cu thanh a si khawh lai? Cathiang nih thawngṭha chimtu hna ke cu a va dawh dah a ti bantuk khan a si taktak ti a si. Hika ah kan hmuhmi cu an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Chimh an si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Thlah an si lo ahcun zeitindah an chim khawh lai ti ka si. Cucaah a pakhatnak ah thlahtu a um a hau i thlah an si a hau, a herh. Thlahmi hna nih an chimh hna i an chimh tik an chimh hna a herh i an chimh tik hna khan an theih lai i an theih tikah khan an zumh ding a si. Cucaah cun zei he dah ai lawh kan ti si ahcun meithal he hin an i lo ngaingai tikah ti hi mu. Meithal he an i lo ngaingai. Meithal ahcun zeidah um? A pakhatnak ah a kuang, a pahnihnak ah a zen, a pathumnak ah a puan a um. Pekchanhnak hi a kuang bantuk khi a si. Zen hi thlacamnak cu a si. Thlacamnak cu zen bantuk kha a si. A kuan cu a chimtu hna thlahmi missionary maw evangelist maw kha kha bantuk kha a si ve. Cucaah An theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Chimh an si lo cun zeitindah an theih khawh lai? Thlah an si lo cun zeitindah an chimh khawh hna lai? Thlahtu a um hau. Bawipa min thangṭhat in um seh. Amen. Thlahtu ah OCCC nan i tel caah Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Amen. A thlahtu nan si. Thlarau tlau tampi Bawipa nih an pek cang hna. Hmailei zong aan pek hna lai. Bawipa min thangṭhat in um seh. Amen. Kai lawm taktak. Pekchanhnak timi cu a kuang he khan an i lo i thlacamnak timi cu a zen he khan an i lo i a kuan cu thlahmi hna missionary he khan an i lo. Hika ah harsa tein nan thawhlawm nan van thawhmi te nih khan nai ah Omi pa kha a vei a pek ka philh diam le kan missionary Moya tihin a kun le fangfak bek khi a um le fangfak bek khi a suah le a ngakṭah zohmi le a fale pawl nih an kulh le hika a petu a kut lawng a lang a hmai a lang lo. Bawipa cu thangṭhat si ko seh, zingfa tein eidin ding a kan pek ve ko ti te kha van ṭial le ka ruah khi tam tul ka ṭah bak a chuak. Oh, an paw khim deuh in thlakhat ah ting khat tal he cu si kho dih hna seh law Kawlram a har tuk ṭung. Ti khi ka ruat ting khat kha si kho deuh ṭung lo thong sawm kua le thong nga thong sawm kua thong sawm le thong sarih hei ti hrawnghrang kha mu tangka thlen kha ka theih fian cia lo tawn caah khan kha hrawnghrang kha va si ri kan khiahmi kha thong sawm riat cu si cu mu asinain thong sawm riat tang cu si bal lo thong sawm riat in ting khat karlak kha a si peng ko nain ting khat si cang u vun ti hi ka duh tuk le kum thum cu si cang kum thum tiang an lahkhah kaiter khawh lo hong si anmah zong an vuivai bak ve lo. Kum thum si cang le thlakhat ting khat in nan lahkhah te hi kan tuah cang hna lai. Von ti khawh khi ka hei duh ning. Ka thazaang ka von i dap, ka khualtlawnnak ka von i dap, ka tlinh lo zia ka von ruah tin ka ngaih a chia taktak. Anmah lawng hlah midang zong Bawipa nih kan piak chap seh ti kha ka duh. Kha bantuk kha a si tikah cu rianṭuannak ah cun Bawipa nih an telter ve lai. Europe ram pumpi ah Denmark ram ah bu ruk ah ka lut. Hika ah bu khat te ah nikum ah khan tukum kum tir ah khan nan sinah ka rat tikah Denmark ram in ahohmanh an cawlcang lo. Nannih cu tampi zong ka chim lo. Ka tlun lai ah kaa khat te ka chim fuahfah le kaa hnih thum te Bawipa nih nan thinlung rian a ṭuan nan von i tel tikah hin zei bantuk in dah ka lung chung nan um tin ka chungkhar bantuk bak in nan um ko. Elizabeth nu nih ka pa kan in ngai tuk rah a van ti le cute cu van ṭial le cu hrimhrim nih cun ka thinlung a van tong tuk cu mu. Nannih zong nih nan pa taktak ah nan ka ruah ti kha ka hmuh ding te si ko. Kai lawm taktak Bawipa thluachuah pe hna seh. Amen. Kha. Cucaah cun a biapit zia ṭuan lo i a poi zia kha kan vun zoh ta lai. Ṭuan lo tikah zeitluk in dah a poi timi kha khika ka ṭialmi lawng si ti lo khan a herh ning kan von zoh pah thluahmah cang lai i lamkaltu a ngan pakhat kha. Lamkaltu a ngan pakhat a hme 12 in 15 tiang kha kan zoh tikah a tawinak in kan von chim lai i A hme 15 kan von rel lai ka rel ṭi hna usih. A hme 14 kan siseh rel ṭi hna usih. Cun Thlacam awkah atu le atu tein an i pum i an sinah cun nuhmei le Jesuh nu Mary le Jesuh naule kha an um ve. Cu hnu ni tlawmpal ah. khan Jesuh a zummi hna kha an i pum i an dihlak ah 120 tluk an si. Zeizat an si ti? 120 tluk. Kha zumtu hmasa pawl kha 120 an si. 20 tluk an si ti kha i thin cio mu. Kha lamkaltu a ngan pahnih a hme 40 in 41 tiang kha kan rel ṭi hna lai. Pahnih a hme 40 in 41 tiang. Peter nih cun bia dang zong tampi a chimh hna i hi chan ṭhalo cungah a tlung dingmi dantatnak hin luat i zuam ko u tiah a forh hna. Mi tampi nih a bia cu an zumh i tipil kha an ing. Cu ni ah cun an bu ah mi 3000 tluk an i chap. Zeizat a te? 3000 tluk. 3000 tluk. 3120 von fon u. Pakhat le pahnih fon zeizah? Lamkaltu a ngan pali a hme pali khan van rel ṭhan u. Sihmanhsehlaw an chimmi a theimi mi tampi nih khan an zumh i an dihlak ah 5000 hrawng an hung si. 5000 le 3120 fonh. 8120. Zumtu hmasa kha a tlawm bik ah 8120 cu an rak si. Jerusalem zumtu kha mu. An i nuamh ning he ti awk a ṭha lo. Apostle Peter te phuaih pawl, Bawi Jesuh zultu pawl tling tein an sin an um. An hna a hei ngam lai ning kha nan mitthlam hei suai ko hna u. Bawi Jesuh um ti na lo Thiang Thlarau na umpi hna Thiang Thlarau nan khat cang i. Thiang Thlarau na vun khat Thiang Thlarau bak i a khatmi zultu 12 zultu 11 an um lawng si loin thlarau bakin a khat ṭhiamṭhiammi Khrihfa upa pasarih an um rih. Cu lawng si lo, an i nuah ni chiar zumtu thar kha an von i chap lengmang fawn. An von i chap lengmang fawn zumtu thar kha. Khuaruahhar thil Bawipa nih a tuahter hna. Mizaw an dam, mithi an tho ṭhan, a ropui tuk, a ropui tuk. Mi vialte nih a ṭih bang an ṭih hna. An i chap chin lengmang. Zumtu pakhatkhat nih a thil neihmi a zuarmi an von put. Cucu an dihlak in an ei ṭi. Keimah ta, nangmah ta ti a um lo. An ei ṭi, an ding ṭi. Vancung nuamhnak he Jerusalem ah khan chikkhat caan khat te kha an rak teh chung. An i nuam tuk. An caah khan zeihmanh ruah awk a um lo. Bawipa thlarau an sinah a um tikah a nuam nan i thla khan nan suai ko. Khawmpi tuah a peng ti si ko cu. Lailei khawmpi khan va theih ko kha. Khawmpi kan zawh ah khan ei le din kong kan buai lo kha aw. Khua neitu nih dong kan tum ko kha mu. A nuam tuk kha bantuk kha khawm a si khawmpi khan tuah peng khawmpi kha um peng ko. A nuam taktak. Asinain zeidah an tlon kan ti si ahcun khamhnak thawngṭha chim Bawi Jesuh nih kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u timi le miphun vialte sin ah thawngṭha bia va chim u a timi kha Jerusalem in nan i thawk lai i zeitin Samaria ram in cun zeitin Judea ram in cun vawleicung khuazakip ah timi kha an tlolh diam. A biapi cemmi rian an ṭolh cu mu a biapi cemmi rian rian biapi bik a simi kha a tlolh bak in an tlolh. An tlolh tikah a zeidah an cungah a tlung kan ti si ahcun lamkaltu a ngan paruk pasarih hrawng hin harnak an von tong. Harnak an von tong. An caah ngaihchiat, thinphan, thlalau, thihlohnak tiang kha a hong tlung. Steven hna kha lung in an cheh i an thah. An ning a ṭi tuk cang. Ziah khat i an um kan ti si ahcun rian biapi bik an tlolh. Cungnung bik rian fialmi ṭuan lo tein hmunkhat pi an i pum. An philh diam. Cucaah cun harsatnak an ton kha Bawipa nih a sian. Lungpiang maw? Harsatnak an ton, thihlonak an ton, mangbangnak an ton, ningṭih thlatau mi an um kha Bawipa nih a sian hna. Bawipa nih a sian bak ko hna. Harsatnak a umtertu le a thihlohtertu le a thattu hna cu Bawipa a si tinak a si lo cu mu. Satan kha si ko. Sihmanhsehlaw mah kha an ton kha Bawipa in a sian ti kha ka chim duhmi cu a si. A sian bak hna. Kannih zong kannih zong harsatnak kan rak ton tukmi kha Bawipa nih a kan sian ko. Kha. Cu tikah an i ṭhek dih hna ti kha kan hmuh. An i ṭhek dih hna. Lamkaltu a ngan pariat, a hme pali khi kan rel hna lai. Nan keu maw? Cun zumtu aa ṭhenmi kha a kenkip lo ah an kal i an kalnak paoh ah thawngṭha kha an chim. Si ko lo mei? Kha harnak hmangin Pathian nih a ṭhat hna. Harnak hmang bakin Pathian nih a ṭhek hna i ai ṭhekmi hna nih cun a kenkip ah an i ṭhek, a kenkip ah thawngṭha bia kan chim. Pathian nih ai tinhmi cu si cu. Hmunkhat i dil ung kha ai tinhmi cu si hrimhrim lo. A kenkip ah an kal i Bawipa nih a thawngṭha kha chimter hna ti kha kan hmuh. A ngan 13, a hme pakhat in pathum tiang zong khi kan zoh tikah kha rel ti hna usih. Nan kau thu maw? Antiok khua Khrihfabu chungah khan profet hna le cawnpiaktu saya hna tlawmpal an um. Cu hna cu Barnabas, Simon, Simon cu pa ti zongah an si. Sairin i Lusias, Mangki bawi Herod, Ukshi, Manaen le Saul kha an si. Annih nih Bawipa kha an biak i rawl an um lioah khan Thiang Thlarau nih a thawh hna i, Barnabas le Saul hi ka tlaihmi hna rian kha an ṭuan nakhnga a dang tein ka chiahpiak hna u, tiah a ti. Rawl an um i thla an cam dih in an cungah an kut an chuan i an thah hna. Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Khati khan zumtu ai ṭhekmi kha an kal vima i hi Antiok hi Antiok khua ah hin Khrihfabu hna a hung dir ti kan hmuh khawh. Cu ahcun thla an cam lio ah Thiang Thlarau nih Barnabas le Paul hi an ṭuan awk hnga rian ka khinhmi an ṭuan khawh nakhnga ka thleidan piak hna u tiah a ti. Cuticun an lu cungah kut an chuan i an thlah hna ti kan hmuh. Kha an zumh lo ahcun zeitindah an biak khawh lai timi kha si mu. An theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Chimh an si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Thlah an si lo ahcun zeitindah an chimh khawh hna lai ti kha a si. Cucaah Pathian nih Khrihfabu cungah nawlngeihnak saupi nganpi a rak pek cang. Nawlngeihnak nganpi le saupi a pek ti hi fiang tein hika hin kan hmuh khawh. Barnabas le Paul kha ka thiahmi hna an ṭuan khawh nakhnga caah ka thlahpiak hna u tiah Thiang Thlarau nih. Cu tikah hi Khrihfabu ai ṭhekmi pawl si cu mu. Antioch khua dawh si lio cang cu. Zentail ram Antioch khua a si. Cu tikah cun Barnabas le Paul cu an lu cungah kut an chuan i cuticun an thlah hna ti kan hmuh. Kan thlah hna lo ahcun an theih khawh ding si bak lo cu mu. Kha si. Lamkaltu a ngan 18, a hme 16 kha kan von zoh ṭhan lai i ka rel hna usih. Zung chung khan a ṭhawl hna. Silo, a ngan 18, a hme paruk. Annih nih amah cu an doh i a ṭang an chiah tikah a puan le leidip kha an thin huahma i nan lo ahcun nanmah mawhchiat awk nan si ko cang lai. Kei cu mawhchiat awk ka si ti lai lo. Atu thawk in cun Jentail mi sinah ka kal cang lai, tiah a ti hna. Nan thi ahcun mawhchiat awk ka si hnga lo ti maw si? Kha tu kha. Annih nih amah cu an doh i a thang an chiat tikah a puan i leidip kha a thin hna i nan loh ahcun nanmah mawhchiat awk nan si ko cang lai. Kei cu mawhchiat awk ka si ti lai lo. Atu thawk hin cun Jentail mi hna sinah ka kal cang lai, tiah a ti hna. Paul nih thawngṭha bia a chimh tik hna ah hika hin thlah an si ti kan hmuh khawh. Thawngṭha bia a va chim tik hna ah Cu thawngṭha bia cu zei ah an rel lo i Paul zong kha zei an rak rel lo i an rak doh i an rak el i an rak duh lo tikah Paul nih zeitindah a chim kan ti si ahcun nan thih ahcun nanmah lu cung te nan thisen maw cu um seh kei cu ka thiang ti khi a chim duhmi cu si. Kan Lai Bible ah hin mawhchiat tiah uar ngai i hihi Mirang Bible ah cun your blood be upon your own head, I am clean ti a si. A umtuning cu nan thisen maw cu nanmah nih phur ne u, kei cu ka thiang ti mak khi si ko. Nan thisen mawh cu nanmah nih phur ko ne u, kei tu cu ka thiang deuh, ka thiang ti bak kha a chim mi si. Kan Lai Bible nih mawhchiat a uar ngai i mawhchiat sawhsawh khi a si lo. Thisen mawh phurh bak si. Khakha khoika ta dah Paul nih a lak timi hi kan von zoh ta lai i khoika ta hi dah a lak hnga kan ti si ahcun Ezekiel 33 kha van rel ṭhan hna usih. Hi pariat kha. Mi pakhat cu a ṭhat lo ruangah a cungah thihnak biakhiahnak ka tlunter ko lai. Nangmah nih amah kha a ziaza ṭhinh awkah ralrinnak na pek lo zongah a sualnak cu amah ta a si ko i a ṭhatlonak ruangah a thi ko lai. Asinain a thihnak caah cun kan mawhchiat lai. Mawhchiat a ti ṭhan te. Mah khakha Old King James ning ahcun but his blood will I require thine hands tiah New King James ahcun but his blood I will require at your hand tiah hman i NIV ahcun I will hold you accountable for his blood tiah hman i khakha Ai khat lo tuk. Mawhchiat ti he khan ai khat lo tuk. I New Living Translation nih cun I will hold you responsible for his death tiah hman i a thihnak mawh cu kan phurhter lai tinak a si. A thihnak mawh cu kan phurhter lai. Asiloah a thisen mawh cu na phurh lai. Asiloah a thihnak thisen leiba kha nangmah kan cawh lai tinak bak khi si ko. Ai dang tuk. Cucaah mi pakhat khat kha a sual na hmuh ko. Na va cawnpiak lo i a thih citcet a si ahcun a thisen phu kha na sinah ka hlam lai. Asiloah a thisen leiba kha nangmah kan cawh lai. Asiloah a thihnak a mawh kha nangmah kan phurter lai ti khi si. Mawhchiat sawsawh a si lo. Mawhchiat ṭukṭak a si lo khakha. A khing a rit tuk. Cucu Paul nih fiang tein a hngalh. Paul nih fiang tuk in a hngalh caah hi rian kha a biapi tuk i ṭuan lo ahcun a poi tuk ti a hngaltu a hngalfiangtu Paul nih thawngṭha bia a va chim tik hna ah an ngaih duh huaha lo i a bia zei an rel huaha lo tikah an rak doh tikah an rak duh lo tikah an zumh duh lo tikah a chimhmi hna cu kha a si ahcun nan thisen maw nan nunnak maw cu nanmah tein i phurh ne u kei tu cu ka thiam hi a ti. A ruang cu a chimh cang hna cu a chimh cang hna le an zumh duh tlat lo tikah khan kha bia kha a chimmi a si. Paul nih Ezekiel ta hi a lak tikah fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah khah nan lo ahcun nanmah maw siseh kei cu mawhchiat awk ka si la lo hi ti cu a nem tuk. Khakha si sawhsawh kha si lo. Loh zong si lo. Nan thih a si ahcun nan thisen mawh kha nanmah nih phur u kei cu ka thiam ti bak kha si ko. Cucaah Chim lo ahcun mawhphurh kan si tinak pa lang. Aw, mah khakha a langhter bakmi kha a si. Hi lamkaltu a ngan pakul kha kan van zoh ṭhan lai i khi zongah khin a chimmi cu dah a si kan ti si ahcun lamkaltu a ngan pakul. A hme 26 kha. Cucaah nihin ah fel tein kan chim duhmi hna cu nan dihlak ah hin pakhatkhat nan tlau ahcun keimah cu mawhchiat awk ka si hnga lo ti a si. Mawhchiat te. Hika zong ah hin Holh dang Bible ning ahcun mi vialte thisen ah ka hul. Na thisen ah ka hul ka thiam ti kha a chim bakmi si hoi. Kha a kan kan von rel tikah zeicahtiah Pathian nih aa tinhmi kha a dih umnak in kan chimh cikcek hna i ka nganhmi zeihmanh a um lo. Kum thum chung an sin i rian a ṭuan chungah a nganhmi pakhat hmanh um loin a chimh hna, a cawnpiak hna ti kha fiang tein a langhter cu. Ka nganhmi pakhat hmanh a um lo, kan chim dih, kan cawnpiak dih ko hna. Nan thih sual ahcun cu i nan thih sual ahcun nan thisen ah kei cu ka thiang. Cu lawng hlah, mi vialte thisen bak ah ka thiang i ti bak kha ralṭha ngang in Paul nih a chimmi a si. A biapit zia a theitu nih khan kha thil kha a chim ti kha kan hmuh khawh. Le cucaah cun phungthluk bia 24 a velhle khat ka rel ṭi ṭhan hna usih. Kha nan i manh maw? Thah awk i an ka kalpi liomi hna cu ka chanh hna, thah awk i an hnuhchih lenmi hna cu ka khamh hna. Naa thawh Thawh i hi pa hi ka rak hngalh ṭung lo na ti ahcun na lungthin a hngaltu Pathian nih khan an chingchiah lai. Nangmah an zohkhenhtu Pathian nih a hngalh kha hngal ko law mi cu an tuah ning khan a cham cio ko hna lai. Amen. Kan pawngkam ah lamhlatpi ah kan ram ah thlarau tlau a tlau cuahmah komi hell a tla lai, a thih ahcun hell a kal lai ti fiang te kan hngalh komi hna. Satan pa nih thah awk i a kalpi cuahmah lio komi hna kan va chanh duh hna lo ahcun ti khi a chimmi cu si mu. Thah awk i an hnuh chih lengmi hna cu va khamh hna. Naa thawh hi pa cu ka ka rak hngalh ṭung lo na ti ahcun na lungthin a hngaltu Pathian nih khan aan chimchiah bak lai ti ka si ko. Cucaah ram ṭha kan um man hi a um. Pathian nih ram ṭha a kan chiah man hi kan theih a herh. Kan tangka nih sullam a nei cang. Kan tangka nih man a nei cang. Kan kal in kan va chim kho ti lo nain kan thlacamnak le kan tangka nih a chim khawh tuk cang. Cucun Pathian a ṭha tuk. Ram ṭha bikbik ah kan um tikah kan ṭuan lo zongah kan ei pinah a hleivuang um dingin Bawipa nih a kan ser. Taṭhe um dawh kan um cu aw. Kan ṭuan lo zongah a hleivuang tawmpa cu um hrimhrim. Khakha Bawipa caah a pek kan sian awk a herh khakha. Hihi kan lun ka ve kanmah chan lawng si loin kan fale zong kha cawnpiak i kan fale thinlung zong a tuh hrimhrim a hau. Cu nih cun kan miphun a cawi lai. Kan Pathian min thangṭhat in um seh. A cawi hrimhrim dingmi a si. Zeicahtiah rian biapi thlarau tlau tlaihnak rian nak hi a biapi mi a dang a um kho lo i zak e a donghnak bik ah Judah khite khi kan van rel ta hna lai. Nan hmu maw? Biathlam kam te kha Biathlam kam te nan hmu kho cang maw? Kan rel ṭi hna la. Mei cung khan chuah hna u law khang hna u. Cun midang zong kha ṭih le hmaizah kem hna u. Sihmanhsehlaw an pumsa duhnak an nehmi puan hrimhrim kha cu phuah hna u. Mei chung khan chuah hna u law khamh hna u ti kha kan rel duhmi cu si. Cucaah rian biapi bik cu khamh lomi khamh kha a rak si ko. A biapit zia hi kan fian lo hmanh ah a kan fialtu caah a rak biapi tuk. Kan ṭuan lo ahcun a poi taktak. Isaiah a ngan 60 kha kan van zoh lai. A hme 12 kha nan hmuh ahcun kan rel hna lai. Sihmanhsehlaw na rian an ṭuanpiak duh lomi miphun hna cu hrawh cikcek an si lai. Van rel rih u. Sihmanhsehlaw na rian an ṭuanpiak duh lomi miphun hna cu hrawh cikcek an si lai. Khaka zawn kha Kawl phun van rel ve hnik. 12 စကလုံးမဲအကျင်ပြည်နှင့်အကျင်နိုင်ငံသည်တေဤအမှုကိုမဆောင်ထိုပြည်နှင့်ထိုနိုင်ငံသည်ပျက်စီးရလိမ့်မည်ထိုသို့သောတိုင်းနိုင်ငံတို့သည်တုတ်တင်ဖယ်ရှင်းခြင်းကိုအမှန်ခံကြရလိမ့်မည် Zeitin kha ti na leh khawh tawk in. Cu ram cu hrawh a si lai i cu an tuah lo ahcun Bawipa rian ṭuan lo ahcun hrawh a si lai. Cu vialte cu thah dih hrawh dih cote phei chin ti cu a khi lai holh in vun chim ka lung a pian tuk ka thiam lo. Pakhat hmanh um lo ding. Khi hau dih hrawh dih thiang dih lak in Hau dih hrawh dih ti khi. A thuk ngai cu. Kha holh kan rel lai mu. Ka rak ka zul u. Sihmanhsehlaw Sihmanhsehlaw na rian an ṭuanpiak duh lomi miphun le na rian an ṭuanpiak duh lomi miphun le ram hna cu ram hna cu cikcek an si lai. Hrawh cikcek an si lai. Ram lawng si loin a miphun zong Si a tel. Phun nih bak si a tling tuk. Ram le kai tel lo. Kan cin a cin pi ne a cin nai ngan ti. Ka hin cun sihmanhsehlaw na rian an ṭuanpiak duh lomi miphun le ram hna cu hrawh cikcek an si ti a si. Kha caah khan a biapi tukmi si. Ṭuan lo ahcun a poi tuk. Keimah caah, chungkhar caah, miphun caah, ram ca hmanh ah khan a poi. Khoika dah kan hmuh khawh kan ti si ahcun vulei cung kan zoh tikah church history te hna kan zoh tikah a fiang tuk. Vawleicung cozah ngan bikmi cu Babylon cozah a rak si. Sihmanhsehlaw Pathian rian a ṭuan duh lo ruangah a rawk ko. Pathian a upat lo si a rel lo. A pahnihnak ah a changtu ah Media, Persia an rak si. Sihmanhsehlaw annih zong cu an rak ngan tuk, an rak ṭhawng tuk asinain an rawk rup ko. Sau an nguh lo. Cu hnu ah Greek cozah a hung chuak le mi tlawmte sinain an ṭhawng tuk. An president pa Alexander Great an timi pa a hmasa cem an siangpahrang pa ti ko si. Le bang cu kum 20 le kum 30 si do vulei cung uk cang cu. A ropui tuk. A thil ti khawh ning le a power a ṭhawn ning hi a mak hin a mak cu. Pathian upatnak a pe lo. Cu tikah zeidah a cang kan ti si ahcun Pathian upatnak a pe lo tikah pha cu na thi. Kum 20 kum 30 a si ah a pennak kha hmun li ai ṭhen. Khua hung um khua caan hung kal le zeidah a rak phan kan ti si ahcun khua caan hung kal le Rome cozah hung chuak le Rome cozah zong nih cun Pathian a ṭih lo a zah lo Jesuh khenhchihtu ah an hung cang le a rawk rup hoi ko. A rawk rup. Edom timi Esau cithlah pawl zong kha a miphun le an ram a tlau bak vawlei cungah ani hi Edom miphun a si ti theih khawh an si ti lo. Miphun dang nih an lemh dih hna. Zeiruangah Pathian zei a rel lo, a unau cung a tuahsernak a ṭhat lo caah Bawipa nih a hlawh bak ko. Le cucaah na rian an ṭuanpiak duh lotu miphun le ram hna cu hrawh cikcek an si ko lai. Zeiruangah kan ti si ahcun a biapi tukmi rian si ruangah a si. Na caah poi, ka caah poi, kan miphun caah poi ding a si. Ti kha kan van langhter duhmi si. Kha chuncaw kan van i ta hna lai, kan i din ta hna lai mu. Hi nazi um tu ning khi. Cucaah cun Elizabeth Northam. Biathlam 22. Jesuh nih cun ngai hmanh ka ra zau lai, mikip an rianṭuan ning cio ah pek awkah ka laksawng cu ka pek lai. Thla cam hna usih. Bawipa na ṭha tuk hringhran nihin kan cawnmi nih sullam a nei i Bawipa a ngaitu vialte hna hi thlarau tlautlaitu na pennak ah laksawng a hmu kho dingmi kan si dih khawhnak lai kan caan vialte Jesuh min na Pathian kan in chan ṭhan kan Pathian. Ah, Biathlam atu hi a veinak rian biapi bik a sinak cahnak pathumnak ah kan lut cang lai i rian biapi bik a sinak cahnak pathum a um i a pakhatnak a biapit zia langhtertu cahnak pakhatnak cu Cungnung bik nawl pekmi a si ti kha a si. I cahnak pahnihnak kha kan von hmuh cang i ṭuan lo ahcun a hoi taktakmi a rak si timi kha a si. Cahnak pathumnak atu kan von kal cang lai i ṭuan ahcun a man a tam taktakmi a si ti kha kan chim hngami hi si. I rian kan timi cu kan ṭuan awk hnga a simi rian kan ṭuan tikah zei bantuk in dah a theipar kan zun i kan ṭuan awk hnga a simi rian kan ṭuan lo tikah zei bantuk in dah harnak kan ton timi kha a tahnak a fianter ngaingai mi pakhat cu a si. Kannih cu US le bang ahcun a ṭuan lomi cu ei hlah seh, a ṭuanmi nih cun a let hnih phun a man hmu seh ti tluk khi si. Kannih US policy cu kan ṭuan i i cawm fangfang in kan ṭuan harsa ngai in hei ti ko usih. I cawm fangfang in kan ṭuanmi te kan um i kum dongh ah Ṭhek ṭha nan van kan pek i cozah ah ṭhek thong hnih hna thong thum hna kum khat kan rak pekmi te kha thong hra hna kan khirh ṭhan. Kha ti khan a um i kha ṭhek le ṭan kan van hmuh bak khan kha bantuk kha kum thum hrawng an ṭhek le ṭhan kha ni khon le inn ṭha ṭhan i cawk ko caw. Kum thum kum li hrawng khua le zohkhenh ding nei lomi le bang cu vei neih a fawi ngai. Rian ṭha tuk lem lo zongah khan kha ti khan a um. An i khon, an i khon i kum li kum nga hna an i khon ahcun inn ṭha taktak kha an nei kho ko. Kha kum donghnak ah khan kum donghnak khan caan te kha kha khan motor hna kan i cawk hna. Kha ti khan kan um. Ṭuan ahcun a man a tam ngaingai American ram sining ahcun. Ṭuan lo ahcun a ṭuan lo mu cu ei hlah seh ti bak kha si ve. Ṭuan lo cun duh bak lo. Ṭuan ahcun a man a um. Kha ti khan a fianter ngaingai lai lei zongah Rian kan ṭuan ahcun kan ṭuan awk hnga rian kan ṭuan lo tikah chungkhar nih zei bantuk harnak dah kan ton? Mi kan hal hna, kan cawi hna. Cawi awk thei lo ahcun Kawlram le bak ahcun Kawl pawl le bak cu fir bak kan vak. Kan ṭuan awk hnga rian kan ṭuan lo tikah zei bantuk harnak dah kan ton timi cu a fiang ko. Kan ṭuan awk hnga rian kan ṭuan tikah chungkhar nih zei bantuk in dah theipar kan zun i kan i nuam. Cabuai ah kan i nuam, innpi ah kan i nuam, zan kan it tik zongah kan i nuam, kan tha dam maw? Le cucaah kan ṭuan tikah a man zeitluk tam dah a si timi hi rian biapi bik a ṭuan man a tam zia kha kan van zoh ve lai cu tu hi. Si ko lo mei? Kha. Hika Bawi Jesuh nih biathlam a ngan 22 a hme 12 ah a chimmi cu Jesuh nih cun ti kha kan dihlak kan rel ṭi hna lai. Jesuh nih cun Ngai hmanh, ka ra zau lai. Mikip an rianṭuan dih cio i pek awkah ka laksawng cu ka rak i put lai. Kha vial ka si ko seh. Kha vial ka si tuk ko seh. A ropui tuk le. Laksawng hi Bawipa laksawng a si. Bawipa ta a si. Nan laksawng ka von in put hna lai a ti lo. Ka laksawng kha ka von in put hna lai ti si caw. Amah a laksawng ka tuah si cu. Ka ra zau lai. Hi mikip an tuahmi, an ṭuanmi, an ṭuan man ka laksawng kha ka von i put lai i ka pek hna lai, ka phawt hna lai ti kha si. Mark a ngan pahra. Kha kan rel ti hna lai. Zeidah Bible study bantuk taktak in kan tuahmi si ko e. Duhsah tein. Ngan pahra hme rih dah? Kua. Kha nan i rel maw? Kha. Cun Jesuh nih a thawh hna i, A inn siseh, a lo siseh, a unau si hna seh, a farle si hna seh, a nu siseh, a pa siseh, a fale si hna seh, keimah le thawngṭha ruangah a kaltakmi nih cun tam chinchin in atu san ah hin a hmuh hrimhrim lai. Inn siseh, lo siseh, unau si hna seh, far siseh, nu siseh, fa siseh, a let zakhat in an hmu lai. Cun hremnak zong an hmu lai. Cun a ra dingmi chan ah hin zungzal nunnak an hmu lai. Amen. Atu chan hrimhrim ah ti si ko lo mei? Atu chan hrimhrim ah sullam cu a nun chung hrimhrim ah a hmuh lai. A zei zeizat in a hmuh lai te? A let zakhat in a hmuh lai. Ti ko lo maw tu kha? A let zakhat bak in a hmuh lai ee. Mathai a ngan hlei kuak kan zoh rih lai. Mathai a ngan hlei kua a hme 29. Cun Cun keimah ruangah a inn siseh, a lo siseh, a u siseh, a nau siseh, a farle si hna seh, a pa siseh, a nu siseh, a fale si hna seh, a kaltakmi hna cu a let zakhat in a hmuh ṭhan lai i zungzal nunnak kha pek a si lai. A let zeizat? Zakhat. Let zakhat kha Bible nih zeidah a chim kan ti si ahcun hi vawlei cung an nun chung hrimhrim ah an hmuh dingmi a si ti kha a kan chim i a let zakhat in an hmuh lai i zungzal nunnak he an hmuh hrimhrim lai. Ti hi Pathian biakam bak a si. Hihi Pathian biakam a si i lih a chim kho lomi Pathian bia a si. Kha Pathian nih lih a chim kho maw? Lih chim a hmang maw? A thiam maw? Lih chim a thiam lo si lo khin a chim hrim a chim kho lo. Cucu khoika dah kan hmuh? Titus a ngan pakhat. Kan Lai Baibal ah cun caang thum le caang li kha peh viar le a donghnak khan kan rel lai i a ngan pakhat caang li a donghnak lei khan kan rel lai. Keimah nih ka rel ko lai mu. Cu zungzal nunnak cu lih a chim kho lomi Pathian nih caan hramthawk hlan in a kan kamh cangmi nunnak kha a si i atu ah amah nih a caan a rem a timi caan ah a phuan cang. Pathian min thangṭhat in um seh. Lih a chim kho lomi Pathian nih ti si. I Ṭuan man a tam zia hi kan von fian khawhnak hnga caah Sorry, Bible caan ka lung chung hung lang nih. Ka van chim kho lo. Sorry, sorry, ka hngak ta rih si khat ko ko ta ko ni nan ca he ni si ai. Zeitluk in dah a miak a tam timi hi nun chung hrimhrim zongah hmuhmi laksawng a si. Cucun a let zakhat in ti pinah thih hnu zongah hmuh dingmi laksawng a si ti kha kan hmuhmi si i nun chung laksawng ka chim hmasa ka duh. Nun chungah hmuhmi laksawng. Kan Bible ah kan chim lengmang bantukin vawlei cungah hin continent pazeizat dah um kha? Continent pakua maw si? Pasarih si lo maw? Paruk si lo maw? Continent paruk a um i continent paruk lakah hmuh cemmi continent cu Europe continent pakhat a si. A ruang a um. A ruang cu zeidah a si kan ti si ahcun thawngṭha bia a rak i hmailei hmasa tu an rak si ruangah a si. Thawngṭha bia rak i hmaithlak hmasa cem tu an rak si. Cucu lamkaltu a ngan 16 a hme 14 ah hin kan hmuh khawh hi. Hihi Europe ram ah thawngṭha bia a luh a voikhatnak le a luh hmaisa biknak a si. Cucu kan van rel hmanh hna lai. Kha, nan i manh maw? Cu hna lak i ka bia a theimi pakhat cu Lydia a si. Amah cu Tiatira khuami a si i maimaw puan a zuarmi a si. Amah cu Pathian a biami nu a si i Paul nih a chimmi bia ngaih awk caah khan Pathian nih a lungthin kha a hunpiak. Amah le a innchung i a ummi hna nih khan tipil tlak an in. Cun a kan thawh i, Keimah cu Bawipa zumtu taktak ah nan ka ruah a si ahcun ra u law ka inn ah rak ka tlung u, tiah a kan sawm. Amen. Kha a ropui tuk ning cu khan a si. Khakha Europe ram i thawngṭha bia a luh hmaisa cemnak cu si ko. Amah hi Thiatira khua i ummi a si i mah hika khua ah hin maimaw puan kha a va zuar i cu hi chawlet mi a si ti kha kan hmuh khawh. Bawipa nih a thinlung a hon piak i hrinṭhannak a hmuh tikah a chungkhar le vialte he tipilnak an ing. Tipilnak an in hnuah zeidah an tuah? Khat khan a dong lo. Khaka i zumtu vialte he khan mission rianṭuannak hram an thawk bak. Mission rian an thawk bak timi kha Filipi ngan pakhat a hme panga hin kan hmuh khawh i Paul nih zeitindah a chim kan ti si ahcun Ka kan van rel u. Nan i manh maw? Zeicahtiah a hramthawk tein nihin ni tiang hi thawngṭha rian ka ṭuannak ah hin nan ka bawmh zungzal. Amen. A si ko lo maw? Filipi khua ah Lydia hmangin thawngṭha a lut i a chungkhar nih khamh an si i cucun Khrihfabu a dir i cu Khrihfabu nih cun zeidah an tuah ti ahcun a chimtu, a phuangtu dirkamhnak rian kha an ṭuan colh. Mission rian kha an hmaithlak colh ti kha kan hmuh i Paul nih A von chim i zeicahtiah a cungah nan kong ka ruah fate nan dihlak ruangah ka Pathian cu ka lawmh zungzal ti. Paul a thlarau a nun lung a lawmhter taktaktu Khrihfabu pakhatnak kan si ti kha kan hmuh khawh. Nan ka lawmhter zungzal, cun nan ca i thla ka cam fate lunglawmhnak in ka cam ti. An ca i thla a cam tikah ai lawm tuk lunglawmhnak in thla cam Pathian sinah lungnak bia a chim zungzal. Ti kha kan hmuh khawh i zeicahtiah te a hramthok tein nihin ni tiang hi thawngṭha rian ka ṭuannak ah hin nan ka bawmh zungzal. A tangah zeidah pe a hme hlei ko a hme ko kan rel u. Cucaah cun nan chungah hi rian ṭha a tuahtu Pathian nih Khrih Jesuh ni ah hi rian cu a lim tiangin a ṭuan zungzal lai. Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Rian ṭha hi nan chungah a thawktu cu Pathian a si a ti. A lim tiangin a ṭuan zungzal lai. A ngan pali a hme hlei nga ka van zoh ding si. Nannih Filipi khuami nih nan hngalh ko kha dah. Thawngṭha ka rak chim kaa hrawng i Macedonia ram i ka kal ah khan a rak si. Nanmah lawnglawng kha bawmhnak a ka petu Khrihfabu nan rak si. Nanmah lawnglawng kha ka sunghnak siseh, ka miaknak siseh, a ka hrawmpitu nan si. Amen. Kha tluk biathlum kha a um kho ti lo. Kha thawngṭha ka chim ka hrawng hra te Europe ram ka rak luh ka hrawng ah khan ti ka si cu mu. Kha i thazaang a rak ka petu a ka bawmchantu cu nanmah hi nan si. Mi zeihmanh nan ka bawm lo, hrimhrim ah ka bawm lo. Ka sunghnak siseh, ka miaknak siseh, ka harsatnak siseh, ka awlokchonnak, ka vansannak siseh, ka zei paoh kha nanmah nih nan ka theih dih i nan ka hlawmpi ti kha a chim. Hi kong ka ruah ah hin Bawipa nih ka thinlung a theih. Ka thinlung ah hin nanmah hi nan ngan taktak. Ka chim bantukin Paul ka tluk tinak si lo, Paul bantuk ka si tinak si lo khan ka lung chungah Bawipa nih a rian ṭuan ve ning kha ka langhter duhmi a si i nannih hi keimah caah cun Europe i Filipi khua bantuk taktak nan si. Ka chim cang bantukin Denmark ah ka ra i Khrihfabu bu ruk ah ka lut ko. Ka lut i bu ah bu thum ahcun zeihmanh ka chim lo. Bu thum ahcun anmah nih ka rianṭuannak le ka testimony ka hal caah ka chim. Ahohmanh i tel ve lang kaw ti rian ah hin a timi um bak lo cu mu. A sawm zong ka sawm ve ko hna. Nannih cu kaa nih khat te ka chim i nan vun i tel bak tikah ka thinlung ah ka ka ngan tuk. Cucaah cun ka chim bantuk khan ka fale ka chungkhar zong khan kan zoh hna, ka Khrihfabu zong khan kan zoh ve tik hna khan tutan zong cu nanmah ruahnak ah cun September hrawnghrang ah sawm ko ve te usih ti kha a si ko lio ah Europe ram ka phak tung i anmah hmuh lo ngah lo ti kha keimah le program te bakin ka hung choi ve mi kha a si. Hmuh lo ngah lo ti bak kha ka lung chungah ummi a si. Le cucaah kai lawm tuk a tang kha kan von rel ṭhan hna lai. A hme 18 a donghnak kha te lei khan. Hi nan laksawng. Oh, hi Hi nan laksawng hi Pathian nih a duh i a cohlanmi raithawinak rimhmui pekchanhmi bantuk an si. Cun, Cun Khrih Jesuh chungah zeizong vialte tlamtling tein a ngeimi kan Pathian nih nan herhmi vialte cu an pek hna lai. Kan pe ko. Kan Pa Pathian cu zungzal in thangṭhat si ko seh. Amen. Amen. Ka rak si. Nan herhmi vialte kha an pek hna lai ti biakamnak a um cu. Biakamnak a um. Cu cu a sunglawimi a si. Le atu ah vulei cung i seh thilri kan hmanmi a tam u a hmutu cu Europe ram an si. Nihin ah continent nuam cem cu Europe ram a si. Europe ram pumpi nih thluachuah an hmuhnak a hrampi cu thawngṭha bia i hmaithlak ruangah a rak si. Philippi nih thawngṭha bia i hmaithlak ruangah kha ti khan a lawn vima i mah kha khan Europe ram nih thluachuah hmuhnak a hrampi cu a si. Vawlei cungah thluachuah a hmu bikmi ram Kum tampi a si cangmi cu British a si ko. British England bak a si. London khuapi cu sui le ngun a pon bak ai ponnak khuapi ah nihin ni tiang ai cang ko. London khi a lam te hna a hme. Khua hlan i an rak sakmi an rak dirhmi a si. Sihmanhsehlaw a tang khi khuai thlar bantuk bak a si ti si cu mu. London khuapi a vawlei tang lam a let ngan a ropi ning a ti ti awk ṭha lo cu khuai thlar bantuk bak a si ti si ko cu tluk cun dawh kuat ko cu mu. Ti khan tuah a si. I khi khi bang hna khi zeidah a si kan ti si ahcun thawngṭha bia an i hmaithlak ruangah a si. Thawngṭha bia an i hmaithlak cu nih cun thluachuah vanluhnak a phurh hna. Thluachuah vanluhnak a phurh hna i vulei cung hmun vulei cung hmun hnih vulei cung hmun thum cheu hmun hnih le tlawmpal Uktu ah Pathian nih a ser lai. British biaceihnak ah ni a tla cawk lo ee ti tiang in kumtinu biaceihnak ah ni a tla cawk lo ti tiang bakin thluachuah a pekmi a si. Sihmanhsehlaw khat lei kam ah kan ruah awk a si vemi cu Matthai a ngan 21 a hme 43 kha kan von rel hna lai. Matthai ngan 21 a hme 43. Cucaah hitin kan chimh hna, nannih cu Pathian Pennak kha chumh nan si lai i thei ṭha tein a tlai dingmi kha pek nan si lai. A mak ning cu Pathian bia hi maw khuaruahhar ngai si cu. Khat lu khan Pathian nih thluachuah a pek. Vulei cung a zat ceu uak bak pengtu ah a sermi thawngṭha bia thluachuah a pekmi kha nih khan thluachuah a von hmuh, a von hmuh, a von rum, a von rum, a von lian, a von len tikah Pathian kha a philh le a philh chin lengmang le liberal nih khan Khrih liberal nih a ei, a ei, a ei, a ei, a ei tikah cun zeidah a cang kan ti Pathian cu a fim tuk a hmuh ko. Ei ka thluachuah an tlu tikah hmuh diam. Cucaah cun hika a chim bantuk te khan thawngṭha bia, pennak thawngṭha bia a karhter khotu ding miphun sinah cun America nih a kuat a si diam. Amah ngai cu. America nih khalle leklak ailak vulei cung khuazat kip ah missionary a thlah mi kan nih zong American fa kan si cu. Laimi zong maw? A thlah ciammam mi missionary a thlah. A pennak paoh ah a va tei deuhnak paoh ah missionary Pathian bia le democracy kha kalpi chih. Pathian nih thluachuah a pek ciammam nihin ah cun vawlei cungah pa bik dirhmun ah Pathian a chiah ko. Kan tangka hna hi innka duai ṭha ti si i Pathian kan zumh, Pathian kan i bochan ti kha si. Vawleicung pumpi tangka hi dollar nih a ṭhing bak ko cu. Dollar nih a ṭhing bak. Pound te hna nih a ṭhing naisai lo cu. Euro te hna zong nih a ṭhing lo. Vawleicung pumpi tangka sipuai a ṭhingtu cu dollar bak si. Cu tluk cun Bawipa nih a tangka zong man a neihter. Vawleicung ah pa bik sinak dirhmun ah a dirter ko. Ṭihzah cem si. American president cu vawleicung president, vawleicung pumpi uktu ti khawh khi si. Cu tluk cun upat le zah a si. Kan chim cang bantuk khan kan passport ten von hmuh hmanh ah hin an an mit au a phing. An an kan lawmhpi tuk. An kan upat ti kha a fiang kho tuk. A mak ngai. Passport sen tete kan hmai an von chuah kan i passport nak zia i kan von chuah ahcun a mak khi a si an von kan zoh piak cio cio ah khan mu chim duhmi cu Pathian thluachuah a si. A rammi kan von si bak in vawlei cung ram zakhat le ram nga visa hau lo tein kan ram tawn tein lehmah kan phiat kan hei kal khawhmi te hna kha khuaruah cu tluk cun power. America mi sullam cu hrimhrim nih cun Pathian nih thluachuah a fiang tuk cu mu. Pathian nih thluachuah a pek taktak mi si. Cu tikah sihmanhsehlaw Pathian cu a ṭha tuk, a fim tuk. Nihin ah cun American zong cu nu le nu um, pa le pa um kha atu ah cun a van duh cang a van sian cang lo. A tluk cuahmah tikah a thli te a bihtu Pathian nih cun a rak hmuh diam cang caah khan kha thawngṭha bia kha South Korea ah a kuat dih. A karhter khotu ding, a thei tampi a tlaiter khotu ding sinah kuat a si ko cu. South Korea a kuat i South Korea nak hi a liamcia kum sawm nga kum sawm ruk hrawng ah khan minung pakhat nih banhla pum khat an ei ngam lo. Cu tuk cun a sia fakmi ram. Refugee ram kip ah ai ṭhek ve mi ram kan si cu. South Korea te hna khi. Banhla pum khat ei lai ah a nawl nawn an i nawl cu. Cu bak cu bantuk minung le ram cu Pathian nih thluachuah a liamcia kum sawm ah kum sawm ruk hrawng te lawng khan a von pek ciammam le atu i Samsung te hna hi Korea company bak si cu. Hyundai te hna hi Korea company si cu. Vawlei cung influence a tuah dih hi pawl vialte. Influence tuah lo nak um lo. Atu ah dih Korea company. Vawlei cungah top one si ding in cunglei ah a kai viahmah mi a si. An min tami le an min ta pawl hmanh ah kan buai tuk hna. Kan nih chung le bang cu Korea kan zoh lo hin khua kan thei lo cu. An zum lo tu zatka tiang hmanh khin thluachuah pek hlah maw ti awk in dahawh vawlei cung an lar khawh cang. Cu tluk cun Pathian thluachuah Atu a thlarau mi fa pawl hna nih cun Europe ram hung zoh te hna, hung hmuh te hna le American holh te hna nih an uar ti lo. South Korea an thlacamnak tla in thla ka cam ve hrimhrim va hmuh hna an duh deuh cang cu. Kha ti khan Pathian nih thluachuah pek. Kan chim cang bantukin Isaiah ngan sawm tuk a hme 12 ah na rian thiang aan ṭuanpiak duh lotu miphun le ram hna cu hrawh cikcek an si lai. Khiah hmal dih, loh dih, hlonh hrawh cikcek an si lai tinak si ko. A rak ti bantuk khan Pathian a rak i bochan duh lotu, Pathian a rak zum lotu, Pathian a duh lotu, a rian thiang ṭuanpiak duh lotu kha cu an rawk thluahmah, an rawk thluahmah. Khatlei kam ah a rian thiang a ṭuanpiak duhtu miphun le ram hna cu thluachuah vanluhnak an hmu cuahmah ko cu hi nun chung hrimhrim ah a si. Kan chim cang bantukin England hna nih a rak hmuh ning, Europe hna nih a hmuh ning, sihmanhsehlaw an maktak ve deuh tikah Bawipa zong nih a maktak ve hna ning. Atu ah hi Sungsung pa nih a chimmi cu kan pu nih hin Hi bantuk hin Norway kan kal peng si ahcun Pathian hremnak kan cungah tlung ko lai ti ka zumh bak. Zeicahtiah kan pupa chan ah khan kan rak har tuk. Alu pum khat ei lai hmanh ah kan i nawl. Kan, kan har tuk, kan har tuk. Chim awk ṭhalo in kan rak har i. Sihmanhsehlaw ka pu hna kha, ka pa hna kha lawng in nazi pahnih zah nak ah kan um i cu bu cun a kan pumpi lengmang. Kan pu kan pa hna thlacamnak Pathian an duhnak thluachuah kan co i zinan hna kan ram nih a van neih tikah ram nuam ram ṭha ram rum ah kan hung cang lai. Kan fale pawl vialte nih Pathian an thei ti lo. Pathian pakhat dak an chia ti lo. Hmailei hei ti kan um ahcun Pathian kan kan cungah tlung ko lai. Ti ka zumh bak a ti. Thil si kho dawh si cu kha a si la lo ti khawh si bak lo mi si cu mu. Cucu thil si kho taktak a si. Zeicahtiah chat history te hna kan zoh tikah a fiang bak mi si ko. Kan hmuh khawh mi si ko. Babylon te hna na ti rawk, Rome te hna na ti rawk, Greek te hna na ti rawk ko. England pi zong cu tu hi a ve a tluk ruahmah lei cu phan ko cu zei kan ti lai a zor lei to si ko cu. Zei zong cu American zong cu cuti ṭhiamṭhiam khi bantuk khi si. Atu a Korea nih thawchuah Cucaah thluachuah timi hi a hlawh i hlawh zong a si ve. A fale kan si rian biapi bik a si ti kan hngalhnak ruangah kan ṭuan a si ahcun thluachuah kha hi vawlei kan nun chung hrimhrim ah a let zakhat bakin hmuh ding a rak si. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Hihi Pathian biakam bak a si. Kan miphun te zong nih khin a let zakhat in thluachuah a hmuh ko lai. Atu ah keimah nih ka chungkhar nih nangmah nih na chungkhar nih Khrihfabu nih hi rian hi kan i hmaithlak ko i Bawipa nih a duhnak kha a pakhatnak ah kan chiah ko si ah khan cun kan miphun nih thluachuah van luhnak cu a hmuh hrimhrim awk kha a herhmi a si. Zeicahtiah a biakam a si. Lih a chim kho lomi Pathian a si. Kan Laitlang te kan von zoh tikah rianṭuantu hmasa vialte hna kha an tefa thluachuah a hmu lomi pakhat hmanh an um lo. Hi atu sungsung pu hna hi rianṭuantu si, a tefa le a nungdammi tete nih thluachuah an hmu ko. Sangfen te hna, vanlo te hna, nawltling te hna, na pak nawltling ma si? Oh, no sangfen vanlo nawltling, sangfen vanlo nawltling le nih mit lo mi nan tla lai an ti, an tum zei khi bang hnga dek maw? An rak ti hna le eng an rak phuah hnawh hna le. Kan tum zei si kan hngal ko. A lian mang bawi thihnak thawngin kan co ṭheo lai vanram cerhcin ti an rak leh hna cu. Kha rianṭuantu hna hmasa an rianṭuannak ruangah dawh kan ram a ceu cu. Cu nih a pehzulh awk a simi cu rian biapi bik kan i hmaithlak i kan ṭuan ding ti a rak si. Cu rian kan ṭuan ahcun kan miphun nih thluachuah vanluhnak a hmuh lai i kan ram khi vulei cungah a ram pe bik a si naisai lo. Zahan ah Bawi Bik Thawng biachim kan ngai le Sasui pa he pa he kan kan ngai le anak hme ram 20 le ram sarih hrawng vulei an um kan Laitlang cu independent ram bak ah kha kha si. E kan ram hna khi a hme lo cu kan ram vulei a rum ning ceu bik thawng le van chim ciammam le amak an rak mak cu vei se thilri kan nei lo le kan chuah kho rih hna lo lo cu kan ram vulei lai tlang chung ah khin vulei chungah khin thil rumnak tampi ai phum mi um ko. Khi vialte hna kan von chuah khawhnak hnga caah biapimi cu thawngṭha kan i hmaithlak a herh. Kan miphun ramdang ummi vialte nih siseh, khika ummi nih siseh, thawngṭha kha kan i hmaithlak i rian biapi bik kha kan ṭuan ahcun thluachuah van luhnak cu kanmah vulei hrimhrim in hmangin Bawipa nih a toih in a kan toih pinah ramkip hmangin a toih in a kan toih pin lai. Mithmuh kuttongh in a fiang ko, a lang ko. Ka fale zong ka timi hna cu nan lungre thei lo, nan hnabei zong dong hlah u. Keimah chan ah kan sifah zongah nan chan ahcun milian nan si te ko lai. Zeicahtiah thluachuah lei hi a biakam hi zungzal a hmunmi a si. A biakam a si, ai let kho lo. Pathian cu lih a chim kho lomi a si. Kan chim cang bantukin atu David Van Bik te hna zong khi mu a pa kha dahawh saya rak si diam cang cu. Hei ti bantuk mu. Kan Laitlang he a tefa tiang thluachuah an hmu ko. Hei ti bantuk kha. Kan si viar an si viar. Na rian thiang an ṭuan piak duh lo tu miphun le ram hna cu hlawh cikcek an si lai. Khat lei kam ah a ṭuantu hna cu an nun chung hrimhrim ah a let zakhat in an hmuh lai. Ti bak si ko. Thih hnu thluachuah he kha thih hnu thluachuah kha tlawmpal te kan van peh ta lai. Thih hnu thluachuah laksawng. Laksawng hi Bible nih phun in ta chim. Laksawng hi Bible nih phun in ta chim. Phun nga a chim. Kha ṭial u. Mah hika i Bible tar kan tarmi hi mah hika ri in a si lai i hika ri in tanglei paohpaoh hi a si i Hihi a si i a bialet bawi te tlun lo caah ca kan ṭial ti lo le si. A pakhatnak khi khi van ke u Bible kha Korin kuat khat a ngan pakua a hme 25 27 kha. Kha kan Lai Bible ah hin an fiang lo tuk le holh dang in kan kan chim thluahmah lai. Khi nih khin a chim duhmi cu teitu bawi luchin ti si chimchia u. Teitu bawi luchin. Korin kuat khat a ngan pakua a hme 25 27. Teitu bawi luchin. Kha kan rel hna lai, nan i manh maw? Zuamnak ah tel a duh vemi nih cun timhtuahnak ah khan fel tein a um tawn. Cuti i a um cu a hoi khomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si. Asinain kannih tu cu zeitik hmanh i a oi lomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si. Kei cu ka tlik tikah tinhmi kawl fiang tein ka ngei. Ka thawng tikah a ping a pang a thawngmi bantuk ka si lo. Zuamnak hmun ah rak i zuam u tiah midang kha sawm lengmang ṭung in a sawmtu keimah kha hlawtmi si sual lai ding i phang in ka pum cu ka hrem i fek tein ka uk. Si sual lai ding. Si sual lai ding. Si sual lai ding. Si sual lai ning ti khi a chim duhmi cu holh upa si. Holh upa si. In ning tinak si ko. Ka si sual lai ti ka phang tinak si. Si sual lai ning ti ka phang. Kha. Asinain kannih cu ti a ti. Kannih tu cu zeitik hmanh i a uai lomi pangpar lukhin hmuh awk caah khan a si. Zeitik hmanh i a uai lomi pangpar lukhimh timi kha zeitik hmanh i a uai lomi teitu bawi luchin tinak a si. Teitu bawi luchin tinak a si. Khakha hi tlik zuamnak ah hin vawleicung kan um chungah zuamnak cu tampi um cu mu. Zuamnak paohpaoh ai zuam dingmi paohpaoh nih cun fel tein an um a hau cu aw. Zuamnak phung zong cu a zulh a hau cu mu. Bawi si zuam si zong a tlik zuam si zong a zei zuam si zong ah khan phungphai kha ṭha tein a zulh a hau dih. Cucu zuamnak phung ṭha tein a zulh tikah teitu a si ahcun a laksawng kha an hmuh tawn ti kha chim. Teitu laksawng kha hmuh a si. Kannih zong nih Bawipa nih a kan fialmi rian ṭha bik, rian ngan bik, rian biapi bik kha a kan fial chan thei i kan i hmaithlak ahcun hihi kan hmuh hngami a Bawipa nih a chiahmi cu si. Pakhatnak laksawng. Hihi cu sunparnak lei khi si cang. A thluachuah lei si ti loin hi cu laksawng a si. Kan chim hmasami kha cu laksawng si cu kan chim hmasami kha cu a thluachuah a si. Thluachuah a nun chung hrimhrim ah let zakhat na hmuh lai ti kha si. Atu kan chimmi cu thi hnu thluachuah si ve cang. Thi hnu thluachuah ka laksawng cu ka von i put lai a timi kha si. Cu ahcun hihi mi cheukhat nih cun teitu bawi luchin cu an hmuh lai, nan hmuh lai, kan hmuh hna lai. Teitu timi sullam cu fel te i a sining te i ui lo te teinak te i a ṭuan a hramthawk in a dongh tiang te thliahmah ding a ṭuanmi hna cungah a tlung dingmi kha si. Teitu timi cu maw? Kan lungthiang ko lo maw? Zuamnak a um i zuamnak phung ṭha tein ka zulh a hau. Paul nih a chimmi te kha. Zuamnak phung ṭha tein ka zulh, kai sum, kai ren. Cu tikah kai zuam tikah khan tinhmi kawltung fiang te ah khan ka hmuhmi ah khan chet ka kal i ka va phak tikah cun laksawng ah kan cang. Kha bantuk Bawipa caah nan re zong thei ko seh. Bawipa caah nan si zong fak ko seh. Bawipa caah nan caan zong pe ko u. Bawipa caah a sung zong i siang ko u ti ka sim ko cu. Kha tikah khan zeidah nan hmuh lai? Zeitik hmanh ah uai kho lomi sunparnak bawi luchin nan hmuh lai ti si ko. An Pathian min thangṭhat in um seh. A pahnihnak ah cun Timote khi si te ban rel hna la. Kuat nih a ngan pali a ngan pariat. Atu cu teinak laksawng nih khan a kan hngah ko cang. Cu laksawng cu kan Bawipa dinnak bawi nih cu ni i a ka pek laimi dinnak sui luchin cu a si. Keimah lawng cu a ka pekmi ka si lai lo. Amah a rak lainak dawtnak in a hngaktu vialte zong kha a pek ve hna lai. Atu cu teinak laksawng nih khan a ka hngah ko cang. Cu laksawng cu ka Bawipa dinnak bawi nih cu ni i a ka pek laimi dinnak sui luchin cu si. Hi hi dinnak sui luchin ti lai Baibal a timi hi dinnak bawi luchin ti a si. A kai khat ka ruat ko sih. Dinnak bawi luchin. A tangah zeidah a chim? Keimah lawng cu pek ka si lai lo ee. Kha. Keimah lawng cu pek ka si lai lo. Amah a langh lainak dawtnak in a hngaktu vialte zong kha pek a pek ve hna lai. Si ko lo mei? Bawi Jesuh a rat lai nak nan i ngaih maw? Biatak te maw ai? Vulei nan tlai ding hnga lo maw? Bawi Jesuh he atu ahcun von ra deuh ding hna hmanh sila poi ka ti lem lo. Ka rian le lak lo deuh le ka fale lak lo deuh le. Ti nan ruat lo ce. Nan ruat ko lai. Kan i laklawh bak lo te. Ready bak ko. Keimah sin law lawng ah pek a si lai lo. Dawtnak in a rak lainak, Bawi Jesuh a vun i langh lainak lunglawm tein a rak hngak i hngahhlang ngai in a rak cuan pengtu Biathlam donghnak ah cun Bawipa ra ko cang. A ti khomi hna zong nih khan an co te lai ti kha a si. Kha a pathumnak ah zeidah chim? Thessalon kuat khat vun rel u. Thessalon kuat khat a ngan pahnih a hme hlei kuat pakul kha. Thessalon si. Thessalon kuat khat a ngan pahnih. A ngaingai. A hme kuat pakul. Ka. A ngaingai ti ahcun midang ahohmanh si loin nangmah hrimhrim hi kan Bawipa Jesuh a rat tik i a hmaika i kan dir tikah kan ca i ruahchannak le lawmhnak le thangṭhatnak cu nan si lai. Nanmah cu kan hmaihngalnak le kan i lawmhnak nan si taktak ko. Hika zawn zongah hin a ngaingai ti ahcun midang ahohmanh si loin nanmah hrimhrim hi kan Bawipa Jesuh Khrih a rat tik i a hmaika i a kan dir tikah kan ca i ruahchannak le lawmhnak le thangṭhatnak cu nan si lai timi ah hin hihi holh dang ning in cun kan vun chim ṭhan ahcun lawmhnak bawi luchin kan caah cun lawmhnak bawi luchin sui luchin nan si lai ti khi a si. Le hi a bik in atu i kan chim lengmang mi rian ai hmaithlakmi hna nih an co hngami cu a si. bik in thlarau tlau khamh a va simi pawl khamh an sinak hnga cu a rianṭuantu hna nih mu a chimtu nih amah a chim tu a sinak inn a co hngami a co awk kha a um lai. A petu nih thlacam nih khakha hi nih hin fiang tein a chimmi cu a si. A bia kha ṭha te kan zoh tikah lawmhnak sui luchin siloah lawmhnak bawi luchin nanmah cu kan caah hi ni ah khin kan i lawmhnak bawi luchin cu nan si te lai ti kha a si. Holh dang ning tein mu kan i lawmhnak sui luchin bawi luchin cu nan si te lai ti a si. Voikhat cu Billy Graham nih langhnak bantuk a hmuh i ka hmuh ti. Ihkhan ah vancung khua ka kai i cu ahcun vancung ah ka kai i vancung ah cun ka kai i inn pakhat ah hin bawi luchin ai dawh taktak mi kha an rak. Ka ta a si bak la mah hihi. Ka lungthli tein ka va kal i ka va naih i tong ko. Billy Graham kha ka tong hlah. Cuka khua i Peter nu ta a si. Cuka khua i inn number cu zat ta cu si. A dang an ka hruai ṭhan i Sui luchin cu an ka hmuhter ṭhan. A hi cu ka ta si cang ko la ka ti. Lak ka von i tim ṭhan le Billy Graham kha na ta ding a si lo ee. Cu ka ummi inn number cu ta cu si ti ṭhiam ka si ko ti. He he ka ti le nang na ca ding cu timhtuah lio a si ti si. Cucu zeitindah a si ka ca i ka ruahmi ka ti i mangcang mangcang hlan i ka ummi cu si a i det theih ko ti. Ani eddet a chimmi pakhat ah cun ka va kal i ka hmuh cekcek ummi bawi luchin a ropi tukmi lak ka ting na ta a si lo an ti i eddet an ka chimmi an ka va kal. Ani Peter te a lul hi a khup le khup karlak in a rak i tenh cangmi cuti cu a rak si i a thlarau a fim ning cu a mit nih khua hmu ti lo. Leilak ka lam bak ti innka ka von ting ka von lam bak in eh ka fapa Billy ka lam bak lut tuah a ka ti ko ti. A thlarau a fim tuk cang. Evangelist na ṭuan ka tein nihin ni tiang na caah voi riat peng thla ka cam. Na caah hin rawl ulh in voi tampi thla ka cam pinah pumpak voi riat thla ka cam. Na thawng ka chimnak ah Amah te bakin ai ai a pa ngakchia te lo ko. Khakha ani kha Peter nu te hrang ding kha rak si diam cu. Billy Graham Abdul Billy Graham nih thawngṭha a chim i tampi an pian thar lengmang ni kha khan thlacamnak a rak si ti lo. A hmuh khawh cang cu. Khanu thlacamnak rawl ul in voi tam tuk thla rak cam piak. Thawngṭha a chim cang lai ti a theih le cangka in nikhat ah voi sarih voi riat thla rak cam piak. Tikah cun mah nu thlacamnak theihtlai kan rak si. Cucaah hiti hmuh khawh ah a lang khomi min an uarmi Billy Graham a si ko lio ah a phen ah a ummi rak um. Thlacamtu ti kha hmuh khawh a si. Thlacam piak. Khanu co ding ka rak si. Hmun pakhat a va kal ṭhan zongah cu bantuk ṭhiamṭhiam in thlacamtu kha. Nan nih tlawmpal te ngan nan hau ta. Kan hnulei khua ka thawng lio ah khan နိုင်ငံလာ ka chim ta. Ve thil tung ti ve min Na chimmi kha ni lo in chim law ka midang an. Ka lung a vun chuak. Kan ni kan ni. Dawtman. Noma. Thama. Cucaah cun nihin ni ah khan nih khan a kan hmuhsakmi cu a chimtu le a camtu le a petu, pechantu, thlacamtu, a chimtu kha kan rak i dang hrimhrim lo ti kha fiang tuk in a langhter. Hmuh khawh ah a chimtu kha cu a va lar deuhmi khi va lo ko hmanh hna usih law a phen ah thlacamtu kha nan rak biapi tuk ti kha. Voikhat cu ca ka relmi pakhat missionary pahnih an khualtlawnnak ah damiah in an tlaih hna i damiah in an tlaih hna i thah ding bak an si. Vei ah intelligent an ruah hna. Cu pin ah an neih sum sumsaw zong kha an duh fawn. Tuzan nazi 12 ah kan in thah hna lai ti bak kha si cang. An pen dih hna. Cu ahcun khuaruahhar simi cu an pahnih te cun thla an cam. Cu ahcun ruah lo pi ah kha damiah tlaitu pawl hna kha an zamnak an thi deng. An zam ko. Zeidah a cang hnga ti kha a si tikah an nih khan luat. Ane hnu ah report an pek tikah cu zan mah khan i det cu zan nazi cu zat ahcun thah ding ka si cang nain a kan tlaitu pawl vialte an zaam dih timi ka report an kan pek tikah e mah kha zan kha minung 12 kan kut kan i si i nan ca thla kan cam zan a si ti kha an chim. Kha ti khan thil kha rak um cu. I ani mifir pawl hna nih khan a neh hnu ah kha a mifir lakah khan a piangthar mi a um kum an chim bel cu. A rin ṭhanmi nih tehte a khanmi ah mah cu zan ah cun missionary thah ka pahnih kan rak timh hna le ral nih an van kan zuan hnawh ciammam le vei minung ral hmanh an lo lo vanmi ko hin lo le an van kan zuan hnawh ciammam le kan ṭih tuk nak kan zaam dih timi kha a chim. Ani hi ka minung 12 thla rak cammi kha an nih mi ah cun vanmi an rak lang ko cang. Kha ti kha Mizo nu missionary khi India ram ah a ṭuanmi nu a khua le a ram a state kha ka van philh le Tripura state ah Tripura state ah a ṭuanmi nu si i khuachung ah riahnak an pe lo. Khuachung ah riahnak an pe bak lo i khuachung ah a lut kho bak lo. Nu si chinchan. A vak lengmang. Ti din a hau, rawl ei a hau. Bawipa hi ka ram hmun a thawngṭha ka khat te hmanh chim lo in ka thi ko ne lai. Minung pakhat sin tal ah Jesuh nih an dawt ti van chimh cu ka duh ko. Ka chimh khawh nakhnga lam ka hon piak. Misual kut chung tu hong ka hum. Tiah thla cam. A vak lengmang. Sihal te hi ra te. Sihal te hi ra le ka zoh le ka ṭih pah. A hong. Ka pawng ah ti ka zoh le a hong ka nai le a hnung le a ka si le a kal te. Sihal kha. Khakha ani thla ka cam le ka lung chungah zul ti hi a um le cu sihal te cu ka zul ti. Ka zul le an kua a ṭhat ning cu lungpang kua kau taktak ah hin an ka luhpi le ei ding an rak neih tam kho ning hi ti sihal nih cun an firmi kha a phun phun ei ding hi an rak nei le ti khan ei cawk hmanh si lo ti ka ei le. Sihal Pathian nih an chimmi paoh theih khawhnak a ka pek ti. Sihal he i komh khawhnak, hawikomh khawhnak a ka pek. Sihal he cun kan i kom le ti. Tha zeizat ka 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 rel a hlan cang le mu. Tha tampi sihal in cawm cu ka lu. Cu voikhat cu a chimmi kan i chuak tukmi cu thli a hong hrang le lung kha a hong ril ti. A hong ril le an lau tuk le hong thli le zeidah a si hnga an ti le kan von zoh le ni keimah ka va chok le lung a rak si. An nihnak in an thi deng hei ti si. An nihnak lakphak hi ka chumh le an firmi cu tam tuk ko maw? Lakphak phut ka zei maw ka chumh le lung lungkheng hin lungkual ah ka thlet le an riak le an tha nuam tuk ti le le ka kha ani Mizoram an ka thlahtu hna nih rawl ulh bak in nubu nih kha an rak cammi theitlai si ti kha a hung piang cu mu. Kha ti tete khan thil kha um. Le cucaah a chimtu, a pechantu, a camtu kan dihlak kan i khat. Kan dihlak kan hmuh dingmi hi an ti kha ka vun langhter duh. Cucun cuzatnak dah kan phan. Peter kuat kha a ngan panga a hme pakhat in pali ka van rel u. Khrihfa uk Khrihfa Kei zong Khrihfa upa ka si ve bantukin kan nawl hna. Khrih nih temhnak a inmi tehte pakhat ka si ve i a lang laimi sunparnak zongah kaa tel ve lai. Pathian nih an pekmi hna tuurun a khartu kha si u law Pathian nih zohkhenh hna seh ti an duh hna bantukin lungtho lo si loin lungtho tein zohkhenh hna u. Ṭuan man hmuh ding men ah si loin ṭuan nan duh taktak ruang tu ah nan rian kha ṭuan u. Nanmah zohkhenh awkah chiahmi hna kha a uk in uk hna hlah u. Sihmanhsehlaw an i zohchunh ding tu si i zuam u, tiah kan nawl hna. Cucaah tuukhal bawi kha a rat tikah a ziam kho lomi sunparnak bawi luchin cu nan hmu lai. Lungtho lo si lo lungtho tein zohkhenhnak a a biapi tuk. A tang ah hin zeiti Bawi Jesuh Khrih a rak a rak langh tikah a ziam kho lomi sunparnak bawi luchin cu nan hmuh lai. A ti bak ko lo maw? Hihi a biapi taktak. Voikhat cu ka pa nih Fate, kei cu Khrihfa upa pawl nih hin Khrihfa upa pawl nih an hmuh hngami laksawng hi a lianngan tuk lai tiah ka ruah. A ti le, a ziah ka pa ka ti le, ah Khrihfa upa pawl lahkhah lo in Bawipa le Khrihfabu caah rian an ṭuan a pakhatnak. A pahnihnak ah Khrihfa member pawl nih an thangṭhatmi upa hi an tlawm te. Vei an upatmi le an thangṭhatmi an conglawmhmi hi an tlawm ngaingai. Cu ti bu cun an thangṭhat hna lo zongah ee ka rian pei si cu keimah ka ṭuan lo kai hnek lo ahcun zeitindah a si khawh lai? Bawipa le Khrihfabu ai rawk lai lo maw an ti, an ṭang zaanghlei an cawi. Ah, kha ti ba khan an um lahkhah le Cucaah cun vancung khua ah cun an lahkhah cu an lawh an laksawng cu a tam hrimhrim ko lai tiah ka ruah ko. Ah ka pa, a hmaan bak si na ruahmi cu hmaan. Laksawng phun nga Baibal nih a chim i a ropui cemmi hi upa pawl hmuh dingmi si tiah ka ti i khakha kan relmi ah khan a si. Hi nih hin Khrihfa upa Timote kuat khat le kuat hnih te hna zoh u law Khrihfa upa biaceih ning hmaan te bia ceihmi Bawipa a ṭih i hi bantuk lei ah rianṭuannak lei ah thlarau tlautlaihnak le thazaang a pemi hna cu a let hnih in upatnak pek awk tlak si hna seh ti kan hmu cu mu. Kha bantuk te hna kha a si tikah Peter zong nih hin a chimmi mah cucu si. Kei zong Khrihfa upa ka si ve ti a von chim. Nan hruaimi hna ka uk in uk hna lo hlah u, an ca hmuhsaktu si i zuam u, a ti i nan rethei ko seh, nan rethei ko seh. Kan Bawipa rat tikah sunparnak bawiluchin kha nan hmuh hrimhrim lai ti a si tikah Khrihfa upa pawl nih an hmuh hnga dingmi hi a lian cemmi a ropi cemmi si ti ka ti. A hmaan taktakmi si hi. Khrihfa upa sawsawh a si lo. A lungchung ah upa taktak a simi, Bawipa a daw bakmi, Khrihfabu a daw bakmi, a pennak ai bochan bakmi, Bawipa caah hmailei ruahchannak in kar a hlangmi, a hmuh hrimhrim dingmi, an hmuh hrimhrim dingmi laksawng a si. Kan Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. A donghnak bik ah zeidah a si? Zen pakhat. Hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm, zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kammi nunnak laksawng ah a hmuh lai. Hi nunnak laksawng a hmuh lai timi kha nunnak bawiluchin ti si ve ṭhiamṭhiam. Khakha hniksaknak a in tikah fek tein a um i a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hniksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak bawiluchin kha laksawng ah a hmuh lai. Ti kha a si. Biathlam a ngan pahnih a hme pahra he khan ai khatmi a si. Kha biathlam a ngan pahnih a hme pasarih a hme pahra he kan rel hna si. Sifahnak na in dingmi kha zeihmanh ṭih hna hlah. Hi bia hi ngai hmanh, Khuachia nih khan nangmah hneksaknak caah nanmah lak i a cheu cu thong ah a thlak hna lai. Harnak na inmi cu ni hra chung a si lai. Thi tiangin ka cungah zumhawktlak tein um ko. Cun nunnak sui luchin kha kan pe lai. Amen. Bawipa nih thluachuahnak kan pek seh. Amen. Dihlak in thlacam ruahnak lawmhnak biachimnak kan nei hna lai i kan caan kan donghter cang hna lai mu. Ka donghnak bik ah hika zawn cu hi Salm hi kan van rel lai 126. Mitthli he thlaici a tuhmi nih lungaunak le minung lai. Vabu in thlaici a phurmi hna nih lunglawmhnak hlasa le facang khal i put in an dir lai timi hi kan hmailei ah kan ton hna dingmi cu si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. A kan dihlak in lawmhnak biachimnak thlacamnak kan nei hna lai, thla kan cam hna lai, hla kan sa hna lai lo. Hallelujah.